bo futuro pinta skur I ora ku tin sombra nan ta lur Ora bo mente i kurpa ta kansa I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Bo por bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Ora pa habri slotnan, kibr'e lòknan. Ata yabi dje kadena ban pa lòs nan. Fe nos mente, skohe pa emansipá, mentalmente liberá, eduká i nivelá. Si nan purba stòp nos, nos ta stòp nan. Mester ta bon ekipá, den konosementu mester tin. No por bai dilanti si un sa di unda nos ta bin. Nan a bin i destruí, kousa destrukshon ku nos mes tin ku konstruí. Hopi a bai pèrdí, desaroyo dje nashon kompletu interumpí i no por hui fo'i dje sweep. Ta di biba asina aki, ah? Maske tempu a kambia, e ta mustra meskos. Tu lata tin mester karbata pa nan salba pueblo. Duna bo ruman na mannan huntu yega leu, no? Kita e kadena fe selebro. Bo por, bo por Loke ku bo ke, pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá, ku su kadenanan kibrá. Kibra tur patronchi ku ta tene nos wanta den skur. Tur anochi riba kama ki dia ta mira e lus. Kadenanan di pasado ku ta pisa nos krus. Ora liberá so nos por bai dilanti komo un kurasoleño tin spiritu fuerte. Nos mester haña trofeo pa ta asina balente. Mi deseo ta pa nos koba yega n'e fuente ku ta stroba nos di ta mental independiente. Nos ta traha di e rais ku un por eksterminá. Mester ta dediká i tambe determiná. Sa kiko ta libertad ora e por benefisiá di un pais ku ta kompletamente liberá. Ey, e revolushon no tin fin, no. Nada ta para nos pulmon. Komo pais nos tin di disidí. Anto skohe pa union. Ey. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombra nan ta lus Ora bo mente i kurpa ta kansa I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Oh bo por bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Bon dia, bon dia, feliz weekend. Nos ta contento cu nos ta na bida y cu nos ta te presente. So nan cuminsa bisa bo staan op. Mi ta contento pasobra bo ta amigo di hendenan cu a biba den bo bario. Nan mi conoce nan tempo mi ta yong, tempo mi ta na scol, nos hunga basket hunto. Pero nan ta yu. Anto mi ta cana, mi ta purba mo di cana tres pa cuatro bia pa siman, pero mas m'a sinti cu e canamento no ta iba mi caminda mi ke bai. Ta den e canamento ei, e yu awor, e muhe ta invita mi pa mi bin train cu nan, ma mi nan ta gym den den cura. Mi nan kiko si mi por, kiko no mi por, nan invita mi, nos a traha su rato. Awel tops, mi ta aki. Un tin un spier ku e no a traha riba dje. Anto esei a kambia e di e forma riba kual mi ta train. Mi ka mas smak, m'a sinti mi hasta mas yòn hòmber. Disa hòmber, mi kòrda tempu mi ta yòn ku e gimnastik di mi kasi di mi mes. Anto tin bia flojera pa sierto gimnastik, segun ku bo ta bira grandi, pasa 35 anto bo no ta move. Bo ta sintié ora bo drenta outo sa di outo. Pasobra bo spier di bo buikspier ku bo spier di chanchan di bo pia tur ta bira suak. Wèl, mi ta kontentu ku mi ta traha riba nan, pasobra mi mester baha awor aki nan serio serio. Pa kuminsá e luna aki kuater kilo pa despues mi bolbe bai pa un otro un kuater mas, pero pa fin aña mi spera ku mi a baha dies kilo. Esei ta mustra ku nos tin di pone atenshon riba nos kondishon, esei no ta hasi ku nos ta keda biba òf nos no ta bira malu. Ta duna nos un satisfakshon, ta durmi mas trankil, bo ta lanta mas trankil, bo mente ta relahá. Bo ta bai kana ora bo por kombersá ku sierto hendenan riba distansia. Es si nos kuminsá un tiki laat pasobra mester hasi un par di preparashon. Awe keda pendiente pasobra mi ta repasá un par di kos ku santo te na final mi ta bai lòs tres bon. Anto ora mi lòs nan kere mi por resultá ku nan ta saka mi fe ei. Ta desir di awe mi sa ku nan por saka mi fe aire. Mi ta bai wak kon mi ta lòs e tres bòmnan aki, ku no ta mi material, ta copyright un di CNN Australia, anto otro ku mi no ta kere ku no tin hopi problema ku e outor ku tin e copyright, pero si ku esnan ku ta sensurá kos. Den nos programa nos a bisa papia kla pasobra nos no tin problema laga bo wak e otro manda. Nos no ta rekomendá bo esun òf e otro. Nos posishon kasi ta públiko. Pero riba sierto momento kon i kon bo ta kuida bo bida, kon bo ta kuida bo salú, no ta ningun hende su responsabilidat sino di abo. Ke desir e ora nan kuminsá na bisa si, pero bon tene kuenta kesei wende ku tin kanser no. Te tin di tuma desishon si e ta tuma e terapia di kímiko einan òf e dòkter bisa nan tin bia aki seis luna bo ta muri òf aki un aña bo ta muri. Un kos ta sigur, antes nos ta bisa komo mucha, wak den bo planti man, MM, mester muri. Nos tur ta muri. Nos no ta bai hasi kosnan así pa nos muri miéntras ku nos no ta, si nos a kuida nos no ta tin no di muri. Ya ta existi un par di tema ku nos tin di hasi. Nos a repasá e echo ku algun siudadano a disidí, mira aki den e mundu di Kòrsou aki tin un grupo ku ta protegé su interes. Bo sa kon nan ta hasié? Nan ta hasié den Kámara di Komèrsio, nan ta hasié den VBC, nan tin ku nes bo interes, nan ta protegé nan interes ku ta nan derechi. Den turismo. Yu Kòrsou nan no ta sirbi ta hende djafó ta buska ta konvensé gobièrnu bes tras bes eigenlijk bisando fe na komienso ku ta e polítiko no ta sirbi ta p'esei bo mester krea un kos lòs fe dje polítiko loke gobièrnu polítiko mester hasi hinka plaka di pueblo den dje pa nan gasta anto nan tambe ta krea nan gruponan di lòbi tin esun invershonista ku ta papia den orea di e mandatario anto hopi bia mandatario ta bende nos interes pasobra den forma no transparente e ta deal ku loke e ta bisa ku nos no tin nada no nos tin tereno nos tin patrimonio nos tin laman nos tin un kantidat di kos ku nos hendenan ta bagatelisa anto den negosiashon nos ta kue E formula ku no ta ofisial bisa bai ban pone un formula ku ken ke sea sinta riba e kartera ei un ta bai kambia e preis ku nos ta pidi pa usa nos teritorio pa gana plaka. No, nos ta bisa ei mi ta bere ku pa bo. Ah, e eigenlijk ke kon mester ta 50 florin, mi ta slèk na 15 florin, pero nos tin un klausula akinan ku kaminda bo ta traha e parkeerplaats ku sobra ko, mi ta nabe na 75 florin. Ker si ku otro palabra, ta pompa, nan ta pompa pueblo, nan ta dunando nos kos por nada, nos ta finansiando un kantidat di kos pa nan tene nos afó tambe for di e área neinan. Kiko nan ta haña bèk? Si no ta sèn nan ta haña bèk, ta pasobra nan primintí nan fakansi grátis òf un apartamento ei denter nan. Tur hende ta buska moda di no hasi e trabou ku no wak CPA, no ta hasi e trabou ku e tin di hasi, sòru pa tin aktividat den porta. No, el a bira makelaar. E ke drenta den tipo di aktividatnan di haña e tereno for e gobièrnu. E ta manek'é, e ta duna un empresario konstruí den nos haf e tereno di mas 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 karu pa do plaka, e ta gana e sèn. Anto e ta kobra nan anualmente un fee ku e ta haña. Kon por laga pasobra CPA mester bira fuerte pasobra ora e minister no ke bai parlamento pa buska sèn ta. Seka nan e ta bai no. Anto nan ta traha un ñiki ñuki, anto e minister ta haña su pochi pa e hunga kuné. Pero e minister tin di duna mas kos tambe. Mester bisa si ku minister Charles Cooper di aya banda ku yama Brion West a otro pero con ese hueso. Anto el a manda un bon señal pa Monumentenzorg tambe. Pasobra nan ta tesoreando masha bon mes, Pietermaai, Penstraat, Skalo, den nan direkshon, pero no kaminda e bolo ei ta bin pa pueblo. Nan tin ambishon ku nos un buska pasa. Anto chata tambe ta drenta, sea ta via Toeristen Bureau òf dirèkt ku gobièrnu traishonando Toeristen Bureau, bai buska e kosnan ke ke, asta insultá nos sistema di enseñansa ku a bin pa aña ta prepará kòki, hendenan ku ta sirbi, profeshonalnan ku ta limpia kamber, ku ta atendé ku turista ku bon konosementu di e pais. No, nan mes ke hasi loke nan wak bo mester tin un instituto ku ta train hendenan. Anto ora e hotel ta bisa mi tin un kultura di hotel, te hotel tin di paga pa hasi esei. No, pero anto nos sèn atrobe pa hasi esei. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra tur a traha un instrumento registrá na Kámara di Komèrsio ku ta permití nan ta lòbi. Ta nos so no tin lobby, pueblo no tin lobby, pero pueblo tin derecho ancra si, anto den cuadro dje derecho ey un grupo a sali y pidi un reunion pa entrega un documento cu nan a concipia cu lo mester sirbi como documento pa dialoga riba dje, pa por trata e puntonan nan pa cuminsa e djesun puntonan clave ey, anto pa hunto cu e parlamentario. Trata tur e kosnan ku ta envolví e difikultat ku nos a haña na fin di 2019 ku ta e pandemia. Ta bini un virus, normalmente no, ora tin kome den bo kas no, ki bo ta hasi? Bo ta kambia nada sin yama. E spesialistanan bin mata e komehén tòg. Pasobra e komehén si bo mat'é, e kos nobo bo pone bolbe komé. Pero niun hende ta interesá i a sensurá i a tapa informashon pasobra by now si presidente Biden ku ta esun todopoderoso ku ta kanda mete den tur asuntu a pidi un investigashon serio lat, dos aña lat. Pa sa kiko a pasa rondó di Covid, si a logra hañ'é. Pa sa kiko ta su mes envolvimentu, kiko ta envolvimentu di presidente Yes We Can. Bo konosé presidente Yes We Can? Ku finalmente e situashon no a drecha. Tur tur ta primintí un kantidat di kos pa haña votamentu di hende pretu òf dje indjan òf di e nativonan. Of hendenan ku nan kesa nan por pompa i tene e e wòrtelnan dilanti anto ku nan ta vota pa nan. Un sistema demokratiko asina bo vota nan, nan ta hasi loke nan kier tòg. Anto e final di e loke nan hasi ta nan pompa bo ku ta pone ku públikonan rondó parti di mundu ta ta birando mas i mas desapuntá den nan gobièrnunan. Ke desidi ora e pregunta ta bini. Biden a bisa october, november nos mester mira e raportenan si logra yega na e berdad. Ki rol Obama ta tin den dje, ki rol ariba cierto momento ku e reglanan a bira pisa, ki rol Fauci ta tin den usa su contactonan pa traha un schijnbeweging pa e no keda bisto como proyecto di gobierno Mericano mand'e China. Anto e pregunta ta, ta un arma si of no? Anto mientras ta tuma esnan ka bakuna ku no a bakuna malu pasobra nan desishon no ta loke esun ke of lake ke ta sensura ko, bo ta tende niun hende bisa shonnan ta miyones di hende a muri ken ta para responsabel p'esei? Otro bisa no pero si bo no bakuna ta bo ta responsabel. No! E covid ta mata esnan ka bakuna ku no a bakuna. E siman aki bo no a tende nada tòg tokante di e hendenan ku a haña transplante di nir kuater, sinku aña pasá ku éksito. Ta Hulanda paga, nan bai Hulanda bai bai transplantá. Bo no tende nada ku ora nan haña e bakuna ku nan ta haña komplikashon. Anto bo sa kiko ta fin di hopi di nan? Nan ta drenta hospital. So nan a bisa tòg no, e ta kosta sèn, pasobra nan tin un problema di nir, e ta drenta hospital, nan ta bai ICU, kurason ta para, kurason ta bin bèk, ta intubá. Pero bo tin un problema mas grandi, komo e nir ta kuminsá debí ku e bakuna no ta funshoná, anto ta kibra e sistema inmune, ta kuminsá ataká e nir. Ese awor tin problema di nir tambe den intensive care ku tur e komplikashonnan ku esei tin. Anto bo bo ta bèn e kon mas mas e era ku no hende no papia riba dje. Esi ta ketu, Duits ta ketu, awe nan ta na radio mas. Pasobra nan mira no hende ta konfia nan. Anto nan di no, e ivermectin, ban kibra ivermectin. Ban kibra ivermectin, ban bati e minister pa nos haña un otro minister ku si ta hasi loke nos kier. E punto ta, si bo ta na kareda, kon bini Dòkter Semper ku mi ta den komunikashon kuné ku e mester a bin ku e informashonnan ei for la kuminsá ke ta insistí bakuná, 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 lubidando un grupo ku lo no bakuná, awor ta mira ku e grupo ta riba 50,000. Anto awor ta pániko pasobra ke bakuná nan yunan tambe. Es ke mi ta laga bo tende un par di kos. Kese awor ta kore bai splika, pero ora hende no ta konfia bo mas, no bo por splika djawe te mañana. Ora e hòmber kòrta orea dje muhé, ni maske kon e pidi despensa, no ta masha tiki. Ta bisa, once a traitor, always a traitor. Ker disi e chènsnan einanan pa e kambionan grandi di konfiansa bin bèk ta kosnan serio. Pero mientras tantu, World Agents of Light, agentenan mundial di lus ku ta uní rònt parti di mundu anto ku un tim grandi na Kòrsou a aserká Parlamento, ku ta derecho, un derecho, pa pidi a base di un dokumento interesantemente elaborá pa pidi Parlamento duna nan un chèns pa defendé e dokumento òf bai den diálogo ku Parlamento. Al menos Parlamento ta mustra e sensibilidat di ku nan tei pa henter e pueblo. Meskos ku e minister a mustra ku e tei pa henter e pueblo. Cualkier sea loke e cliente of e paciente dicidi den su trato ora e ta malu, mester ser considera loke dokternan a hura p'e y e ta un dokter, e ta usa otro agendanan. Anto interesantemente el a bisa. Kiko e informashon ta? Mi ta mester presentá bo e informashon, mi no ta promové nada. Mi ta presentá bo e pasobra e ta wòrdu sensurá. Djis pa mi djis repasá ku bosnan den e kaso di Manuel Piar ku ta bai Panteon, bo a mira e video na yüni, yüli, ougùstùs, sèptèmber ku òktober aki. Kaminda presidente Nicolas Maduro ta bisa ku e desishon a kai. ku ta repará un eror den historia despues di 204 aña i Piar ta bai Panteon bo mir'é no Tele Kòrsou a sensur'é TV Direct tambe no a pas'é ke si e ta sensurá na TV Direct Radio Hoyer a sensur'é pero den e programa ku señora Melanie Moses nos a pas'é ta nifiká 186 a sensur'é so Venezuela ta nan enemigo numero uno pero nan tin problema e wak bèk den historia anto repar'é mientras tanto ku Hulanda Mark Rutte bisa no ami si debe pidi despensa pa e abuso ku nos a hasi i e trafikashon di hende ku nos a hasi anto e mesun Mark Rutte ta yora di e traha un Monumento pa hendenan ka muri ka ser saká for Hulanda anto matá pa e nazinan. Anto lo mi bin bek otro siman riba dje pasobra nos tin aliadonan den parlamento awor aki ku ta pushando ku pa mas tardá mei otro aña gobièrnu hulandes mester bin ku un posishon kla i ta bai sigui bin ku preshon pasobra Nashonnan Uní E sekretario general a bisa bon kla ku kolonialismo mester kambia, kaba, anto ku e reparashonnan mester bini pa hende pasa for di e troumanan ku a ku a perdurá atraves di tempu. Ke desir, fe ora bo tende un hende bisa bo lubidá e pasado ei, ta marionètnan ta, pasobra bo no por lubidá. e pasado, bo por deal kuné pa bo bai padilanti. Paso si no tin mester psikiatra ku sikólogo. Paso pa nan yuda bo, bo tin di bai patras. Bai wak kita e problema. Komprondé e problema, realisá ku bo por kambia e pasado, pero si komprondé kon impaktante esei ta, anto pa bo reposishoná, anto proyektá e forsa dje lucha di Tula ku tur e luchadónan dje tempu, pero tambe esnan di dieshete, sinkuenta, anto esnan promé ku esei tambe. Anto komprondé esun di trinta di mei tambe. Komprondé kiko ta e sirkunstanshanan ku ta tin den mundu. Anto ora bo hasi esei bo ta komprondé ku si bo no paga tinu, e meu kos ku iba na trinta i mei te awor aki. Gobiernonan ku ke hasi loke nan ke, nan ta fluit hasi manera Hulanda ke. Tòg e pueblo ta hende kers tòg, nan ta sapatia, nan ta lanta, nan ta kue arma, nan ta nan ta hasi manera afó awor ki nan tur hende ta lanta nan ta protestá. Laga mi bai na un entrevista ku mi a hasi ku Albert Wiels, ban wak ki nos a saka for di esaki. Bo promé reakshon riba. No, tremendo, tremendo. Bo mester ta algu ku nos mester dje. Manera hopi biaha mi a bisa kaba, Kòrsou a biba den enigma pa hopi tempu. Hopi kos a wòrdu papiá. Tiene ta kere ku, por ehèmpel, nan fam ta Schone Wolf, kaminda nan fam ta Burundanga. Tiene ta kere ku nan a bini di famianan real, kaminda ku nan a sali pa e banda abou, òf pa e banda ariba, òf e kunuku. E bèrdat a bira tempu pa nos hóbennan, pa nos yunan, pa nos generashonnan ku ta sigui nos konosé ègt e bèrdat di kiko a pasa, no loke ku a wòrdu skibí. Ora bo m'a bisa e koki no, e kiko mi ta por ripití. E tempu no, trinta i mei no, tabata wòrdu dirigí pa famia Jonker. Nan tabata doño di negoshi, nan tabata doño di gobièrnu, nan tabata doño di media, di prensa. Ke men e loke nan ka wòrdu skibí tabata ta pasobra nan a defendé nan mes kontra di tur atrosidatnan ku nan a kometé durante añanan. Anto esei ta un bèrdat ku mester wòrdu papiá. Oh, ku si tin famia yònker ainda na Kòrsou, sòri, pero ta e bèrdat ku a sosodé. Anto nos mester stòp di skonde pa e bèrdat i para pa e bèrdat pasobra hustisia ta gana tur kos. Anto esei ta nifiká, Yori, ku nos mester tin un urgensia pa komprondé esaki, pa komprondé ke ta Komo pasa. komienso, no? Komo komienso pa sa ki ta pasando awoki. Manera bo tambe ta bezig ku PR, bo ta bezig ku Luis Brion, bo ta bezig ku nos prócernan, hendenan ku a nifiká hopi pa awe nos ta den e posishon ku nos ta. So si no tabata pa nan awe nos ta meskos ku nos ta na Zuid-Afrika, por ehèmpel. Pasobra dado momento e kolonisadó no ke nos bon, al kontrario e ke nos dividí dor di nos bringa otro modo ku e por sigui hasi loke ke ta hasi. Esaki ta na bo energia, pasobra den bo programanan di radio masha hopi bo ta enfatisá, bo ta haña mas energia. No, tur dia mi ta haña mas energia, ta p'esei wak Kiko den un ring di bokseo no tin dos hende, o bo ta tira gòlpi bo ta haña gòlpi bèk, ami ta tira doi gòlpi mitá, bo mane awor si mi haña dos bèk mi no tin problema. Pero basta nan ta boy fácil pasobra ami no tin e golpe boy fácil. Ke men den e kaso aki mi ta kere esaki mester ta un inisio pa e konsientisashon, edukashon. Anto manera minister a bisa hoy, pero no papia so, hink'e den práktika. Anto e no ta kosta bo nada pasobra tin un kantidat di hende ku ta dispuesto pa hasi e kos aki por nada. Eduká, bai barionan, bai informá, bai yuda, bai edifiká e pais. Anto ku, pero edifiká ku e bèrdat si no. Pasobra awor aki tin un kantidat tambe ku ta edifikando no ku e bèrdat, pero ku nan bèrdat ku ta kumbiní nan. Ke men, mi ta kere awor aki ta un inisio pa un kambio radikal den tantu nos manera di pensa i nos manera di eduká. Sí. Ken abo a pone por así? Base e análisis, anto bo sa presis ken ta doño, finansista di Algemeen Dagblad, Antilliaans Dagblad, sorry, Antilliaans Dagblad. Ki interes nan ta sirbi? Mas i meskos pa amigu. E doñonan ta nan ta ta doño di Santa Barbara Resort kaña e 640 mion pa por a 640 mil pa por a tene lugar. Dale sera manda tur hende kas. Ta e mesun hende dikon Si no tin mes un hende na ken nan tanto ki interes amigu di Kòrsou ta sirbi awendia? Awor nobo nos sabi kon íntegro si Carlos Nanchi ta i tin pariente skèp manera Henry Rafaela i otro periodisnan, pero ki interes nan ta sirbi ora plaka manda? So kos ta hodido den medianan. No bo ta un djesan ku tei tei ainda. Beurs en Nieuwsberichten a bai, La Prensa a bai, e Matutino, Ultima Noticia a bai. Di ken eseinan ta ta? Pasobra nan ta sirbi e interesnan esnan ku tabata doño otro manera wòrdu den otro organisashon ku nan no tin mester di e media pa hasi e pasobra nan tin kontakto mas dirèkt pa fòrsa nan pensamentu. Anto bala, konta para ku bala, kon skèrpi chati ta di bèrdat. Anto ora mester wak e radionan tambe. Wak e radionan ku no tin miedu di papia di bèrdat. Hopi bia ta radionan spiritual. Nan ta skucha tur dos banda. Kasi nan a kore ku Dwight Rodolfina. Hopi problema. Paso e ta ilustrá tur dos banda. Awor segun nan e ta promové un banda. No. Pasobra ta skonde un banda e ta hasi sigur ku e banda ei tambe ta ser trese dilanti. Pero e ta trese tur dos banda si. Meskos ku ami, tur dos banda. Anto awe kòrda bon, mi a bisa boso anto te te keda te lat. Paso te ora i den pitu e laster dies minütnan mi ta bai slèk. E loke ku lo por saka mi aire awe. I lo ta un plaser no saka mi fen aire anto di no sabi ku ta. Si no, e strategia ku mi ta bai hiba awe ta perkurá ku mi no ta sali fen aire. Anto esei tambe lo ta un viktoria. Bo a ntende di Kit Carlo ariba, no no, na mi na mi keda riba e punto di e bèrdat. Ami komo nos a kabi mira e seremonianan, nos a bai wak dos kos, e seremonia di dieseis di òktober kaminda a repasá e fusilamentu di Manuel Carlos Piar despues di un huisio ku den kuadro di ku e ta bai panteon ta nifiká ku e den ta nan sierto erornan wòrdu hasi. Anto ku nos mester start e investigashonnan den esei. Loke mi por bisa ku ta na fin di esaki, di e seremonia ku tabata ta ku e politiekapel kompleto, muziekkorps, muziekkapel kompleto, fantástiko, promé bia papia e trompèt presis sin kor. Ora nos ta rekordá ku nan a fusilá Piar, kila habri su pechu bisa, Apunten al corazón ku kurashi. Anto a bisa ku anto skolnan ta tei, Manuel Piar skol ta tei. Hopi hende di públiko ku no ta esnan ofishal, di parlamentarionan, ta vise presidente Corinne Genaro tabata tei. Ta tin minister Dorothy Janga. Tambe ta tei anto representashon di minister si tei ku no por tabata tei òf no ke tabata tei òf stratégikamente a hasi sigur ku lo no tei a manda Lisette Sangovelder ku ta tambe ta un aanwinst. Anto kinan a duna di komprondé kos ku E pregunta si gobièrnu lo partisipá den e proyekto ki te na final, inkluso tin un representante òf un delegashon ofisial di gobièrnu ku ta kompañá e akto simbóliko kaminda ta saka e tera for di ref kaminda Piar a biba, dunando tur e seremonia nesesario santifikando e ta tera santifiká. E bai Venezuela, República Bolivariana de Venezuela, ser mandá na Ciudad Bolívar, Angostura. Anto dje nan ta uni tur e teranan ku a bin di tur e lugánan kaminda Piar tabata eksitoso den su hornada komo general en hefe, San Félix, Maturín, El Juncal. Tur ta bai huntu, su su viktoria. Fe kaminda el a nase. Aunke el a bisa si, su kurason tabata semper ke lucha. Ora el a bringa na Haiti, su kurason tabata ke haitianonan. Ora el ta na Venezuela, e di mi kurason ta venezolano. Pasobra mester a sali for dje kolonialistanan. I konforme loke Petion a enkarg'é, enkargá Bolívar tambe, enkargá Brion tambe, pasobra den nan Lucha kontra Fransha nan ta tin hopi barku dun'e barku dun'e tur e kosnan ku nan tin nesesario pa bai hiba e lucha kontra e spañolnan awor. I un dje kon nan ta kaminda ku esnan yega e indigeno kende pretu. Hasi katibu mester wòrdu liberá. Loke Piar a ehekutá, anto ku esaki a krea envidia i rabia serka esnan ku keda saka e kolonialistanan spañó pa nan tuma e posishon. Kítate tú pa ponerme yo, ami yo mester di katibu. Ku ta hende chambon, no? E kasta di hende pretu, mulato, krioyo ta hende chambon. Nos ta kita e spañó, ta nos ta e élite. E komparashon di ta bon pa nos hasi nan. Pasobra e bèrdat ta sumamente importante. Wak kiko Marushka bisa aki. Unda nos ta katera? Felis dia pa boso tur. En berdad awe nos ta aki na un momento historico. Historico dikon? Pa motibu ku Manuel Piar ta un nos héroe ku a hasi hopi pa Kòrsou i tambe pa Latino Amerika, pa Venezuela. Si nos wak eigenlijk e manera ku nan ta mira Piar na Venezuela ta un segundo Simon Bolivar. Vooral na Ciudad Bolivar Nan tine ègt hopi haltu pasobra su trabou tabata heroiko. Los for di esei, pa nos ta masha importante ku e lokual ku ta bai pasa akinan, dus ku ta bai kue un tiki tera di kaminda el a nanse den Rif, mi ta kere no ta no ta deskonosí pa kada un di nos akinan i esunnan ku ta skucha i mira ku durante años a buska eigenlijk pa sa na unda Brion a nanse, spesifikamente perdon, na unda su kas tabata ta. Paso tin evidensia sufisiente ku el a nanse den e bario di Rif i den Rifwaterstraat. Perdon, Piar. Pero no tin ainda e kas kaminda Piar a nanse. Anto einan nos ta sintá e ora ei ku loke nos ta bai hasi awor aki ta den e Rifwaterstraat kaminda Piara nanse, ta bai kue un tiki tera anto komo símbolo di esei pa por mand'ele Venezuela. Mi ta kere algu asina aki ku ta bai pasa den e siguiente dianan aki ta algu memorabel i lo mester sirbi tambe komo muestra di un reenkuentro I pa bai negoshá kosnan ku mester a kaba di negoshá entre e dos pais rumannan aki, kual ta Venezuela i Kòrsou, ta un momento simbóliko. Mi ta kere ku gobièrnu di Kòrsou no por laga pasa zomaar, pasobra akinan bo ta estrechá lasonan ku a wòrdu kibrá anto pa kosnan ku Nos por sigui traha riba dje. Mi ta kere kada un di e paisnan aki mester di otro, nos ta bisiña i por hasi hopi hopi kos pa adelanto di Kòrsou i mi ta kere ku sigur si un hende manera Manuel Piar no tabata na bida lo e lo a mira ku hopi benevolensia ku Kòrsou i Venezuela ta bai estrechá laso un bia mas i mi yamada na esaki ta Pa gobierno haci bon uzo di e oportunidad cu lo no bin bek aki. Danki. Nos tambe ta uni nos mes na tur e preparacionnan cu lo bay tuma lugar, paso sigur sigur lo ta bay ta algo hopi hopi historico pa Corsou. Dus den e dianan cu ta bay bini nos lo keda den contacto cu Señor Marlon y tambe Tur e delegacion di Venezuela cu ta encarga pa nos mira ki e proximo desaroyonan lo bay ta y Gobierno di Corsou sigur sigur ta sostene henter e acto aki cu ta bay ta algo hopi historico pa Corsou. Sí, Gobierno ta sostene te cu awor akinan. E pregunta cu a ser haci, na mi ama Terence bon dia, na mi trece Terence bon dia. Terence danki cu bo ta ey. Terence bon dia. Bon tardi na tur e siguidor. Tardi na bo, si, si, si. Con ta cu weer e banda nan? Weer mainta ta basa shinishi, grijzig, un tiki friu, pero sol a sali awor aki. Ok, bon. Ami cera e parti di PR aki nan. So, si un par di pregunta. A aparece un momento historico caminda. Den e sentensia di Piar nan di ku no bo soba dje ni djaki bon ta. Ke desir di un malagradisido di e top ku ta tin mie di dje pa tur e logronan ku el a haña pasobra e ta tin mas logro den e momento ei ku tantu Brion komo Bolivar i su otro luchadónan ku ta amigunan den e bataya pasobra kaminda el a konsentrá tabata stratégiko anto djeinan ta duna forsa pa e lucha ta mas fuerte. Simon Bolivar ta bai logra huntu ku Brion un par di éksito bestial den loke ta awor ta Ciudad Bolivar ku ta e parti sur di drenta Orinoco bai Colombia sigui bai pabou. E ku ta lanta Bolivia, ta siudat ta enkele tambe den rekordatorio di Bolívar. Nan tin hopi sapatiamentu p'esei tambe, pero bon. E punto ta, kiko lo abo lo pensa? Na hulandes nan ta yam'é draaikonterij, draaikonterij. Si resultá bira bira ku gobièrnu no ta partisipá den e proyekto aki mas. Anto si por resultá, anto mi ta pensa, pasobra Hulanda no ke pa e partisipá. Anto ku nos haña sa ku a bai puntra Hulanda si tin mag di duna honor na e yu di Kòrsou. Kiko lo pasa ora? Kiko lo pasa ora, Terrence? Ki konklushon abo di saka ora? Mi ta kere ku e posishon ku kon ami ta mirando e gobernashon aktual ta eskon e posishon kon e prome minister ta sali ku tur rèspèt eskon den sierto kos mi ta mira kaba ku mi ta kere ku e saku di sèn a pone ku hopi kos bo ta mira su draimentu biramenti chanchan ku tur rèspèt pa tur siguidó ku bo ta mete den konklushon dos luna pasá tres luna pasá ora nan a kaba di drenta ta eskon bo ta mira totalmente un otro personalidat ku bo tin awo ku kada be ta e stopwoord, e ga, e, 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 anto esei ta pone ku mi ta kere ku den esaki tambe ku si na momento ku Hulanda pone abou ku ey esaki nos no ta kla p'e, ta manera Mark Rutte a hasi kuenta di slavernij, pa awor aki nos no ta kla p'e, 2023 nos ta pusha e koe manda dilanti, dus esaki lo ta igual, anto esei mi mi ta kòrda un par di siman pasá, un luna, un luna i mei pasá ku ta tin un entrevista aki tambe ku otro den otro programa ku nan a entrevistá entrevistá ex prome minister señor Rhuggenaath ku tambe pa ku e situashon ku tabatin na 2019 ku Venezuela 2019 2020 ku e mes a bisa ku si ya ta nos ta tuma desishon pero si ku Hulanda òf minister di buitenlandse zaken a pidi nos tal i tal kos dus ku bo ta mira ku Hopi be uiteindelijk nos ta den un reino ta bisa ku nos ta igual, nos tin un ròl partisipante igual, pero realidat riba pampel si, pero realidat ta no. Anto interesnan grandi tantu di Hulanda, Merka, anto e partnersnan riba e nivel ei ta bai hopi be mas dilanti ku hopi be nos no ke pèrdè kara. Mirando aktualmente na Hulanda mes kuantu kos den gobernashon, kuantu kos ta tumando lugá e aña aki so. Bo ta mira ku hopi be e hende uiteindelijk tin un par ta lanta, pero e e lantamentu ku ta pone ku ey ku nan ta tambaleá òf in ieder geval nan ta bin realisá ey nos tin kue un otro posishon no t'ey. Pasobra nos tin un konfor nos ta biba konforme, nos tin tur lokual nos mester pa malu ku e kos por ta. Ami no ta verwagt ku si nan kambia di posishon kuantu hende na Kòrsou lo lanta bisa ey nos ke rekonosementu. No, pasobra nos no tin, manera bo sa papia siman pasá, e e patriotismo, e e sentido ku ken nos ta, nos identidat, ku ta miksto, pero tambe ken nos, kiko nos a pará p'e, no t'ei. Nos a kustumá pa siglosnan, pa añosnan kaba ku deseniasnan ku ta Hulanda ta goberná nos, tin e sistema europeo, hulandes, des kon e western ku ta goberná nos, ku ta pone ku uiteindelijk nos a konformá kaba. Anto ami no ta, lo no sorprendé mi si e gobièrnu aktual bira kara òf bira bisa ku ey ya sorry pero dor di sirkunstanshanan aktual nos tin otro prioridat etsetera ku nos ta laga e kos ei kai. Anto ayera mi ta skucha un kos ku anto mi ta mira ku na na Nashonnan Uní delaster ora ta tin e algemene vergadering nan a bisa ku prome minister a bisa el a haña kos konfliktivo ku te na momento lastu momento el a haña ku mester a bai si òf no. Pero Evelyn Croes Wever, prome minister di Aruba, tabata sintá na banda di Mark Rutte. Dikon e otro islanan ta insinuá e ora ei pa mi ku ei e posishon òf ta Aruba ta asumí su realidat òf e ta, ku tur rèspèt, e ta sa kon ta hunga e wega bon p'e keda riba e nivel ei? Pero no tantu Sint Maarten ta wòrdu blokeá un tiki, anto Kòrsou ta manera nos ta kore trae e e bala ku a hunga e wegi bala ei, ta kore trae bala, lokual Klopp sa bisa tambe den den rueda di prensa siguiente dia, ey, laga Pisas kere numa ke por hunga bala bon. Dus e ora ei ta insinuá ku, ey, boso ta kere boso ta hasi algu, pero bo ta mira aktualmente kuantu kos ta kambia di un dia pa otro, Anto hopi be ora preguntanan skerpi bin bo ta tende a a a a a. Dus e ora ku tur respet e personalidat ku bo a kere ku e fanfara prome ku elekshon ku ey bo por inderdat e hendenan aki bo sa ku ey niun hende no ta perfekto of tambe e e e situashon ku nada no por kambia den un dia pero ta kon a presenta e mes nan e grupo anto despues awor aki bo ta mira langzamerhand dus kon kuantu kos a bira kambia Ku dos luna pasá tabata net august promé ku e covid esaki plaka tranche number seis tabata den kuestion ku tabatin un posishon firme pa ku sierto kos. E mesun promé minister tabata a bai fiesta bai hasi bai parti kos traha den kos ku despues awor aki kon kuantu kos a bira paso e saku di plaka ku mester pa tranche number shete no pa desaroyo dje pueblo sino pa gran parte pa paga salarionan di ambtenaarnan. Esei ta e cuestion. Tanto bo ta mira caminda tin e saco di placa, a mi analis, analisis ta cu ta escon cada be, si mi analisa deceniasnan largo, e mesun rol ta hunga. Esun ta mas fuerte ke otro, esun cu ta mas pro Hulanda, cu ta duna, cu ta permiti Hulanda haci mas tanto cos ta bay un tiki mas suave, e otro no. Dus uiteindelijk si nos no lanta para ku nos kue un posishon ku nos ta self-dependiente den Reino, manera nos a bisa nos ta outónomo, pero tanten ku nos no tin sierto por ta nos nos propio entradanan bruto òf dus gewoon buitenlandse zaken, nos tin OM den man. E núkleonan, e pilarnan ku ta esensial pasobra awor aki bo ta dependé di Hulanda pa buitenlandse zaken. Dus bo no por hasi dealnan pafó ku paisnan grandi sin konsentimentu di Hulanda. Asta ora ta tin e kos di di isla, PDVSA e ku ta buskando partner nobo dos aña pasá, kiko e minister a bisa? Ey, si bosnan mester un man ta eskon laga nos sa pa nos ayuda. Pero nos sa ku nan man ta dik den e pap kaba, pero ta eskon ku no ta permití. Anto tin un transishon ku tin ku tuma lugá. Dus bo ta mira e kos ei. Ami no ta mira, ami no sa precies e diferencia di cierta mentalidad cu ta mira di Arubianonan of nan a pone cu ey conhuntamente nos ke logra algo pa pais, djey banda nos ta coge nos copa, entonces con Sint Maarten tambe tin un posicion hopi be mas fuerte a lo largo paso nan ta chikito es con nan ta wordo pone den hoeki, pero Corsou ta boca nan ta bisa gezegde na Holandes blaffende honden bijten niet, boca grandi ta wou wou wou, Pero ora yega momento ta eskon tur ta bira bira mane señora Jacinta tabata bisa kangasaya, anto ta eskon bo ta mira nada no ta tuma lugar pa e pueblo, anto ta gagamentu, ta biramento di palabra, esun por hasié mas refiná ke otro, pero e pueblo di Kòrsou ku ta asina sumiso ku anto mi no ta bisando mi se mi ta mi ku bai subi kaya kibra kos manera 30 i mei no, Pero e posicion, pasobra a lo largo ta escoge cu nos ta bay vota p'e mesun hendenan, p'e mesun cos, anto nos sa cu politica ta un wega di gañamento, pero ki dia nos ta yega na e cos cu nos ta, nos por mira nos mandatarionan, esnan, e idealistanan, esnan cu ta drenta politica, trata pa 50% minimo cu locual nan a promete nan cuminsa a cumpli cune. Mi, tur hende por papia malo di Donald Trump, pero mi ta corda 2017, ora el a subi, ora el a sinta, of 2016, cu a instale 2017, cu mesun dia el a cuminsa firma cosnan cu el a promete. Bo ta mira Biden tambe a purba haci co, pero es con los for cu e hende ta bon of malo, cu mi ta guste of no, cu mi ta mira cu e persona promete yen cos den dje tin su chakenan, Laga nos ta serio, pero ta escon cu si e locual e sentido di confiansa cu el a crea bao di su votadornan tabata halto. Si, anto bo ta mira un minister cu nan tene bao di atake, pero prome cu el a bay bao di atake, ami a manda un app pa tur e ministernan, bisa nan, bosnan tin un hehehe cu e minister eynan, cu si ta mustra cu e ke ta pa henter e pueblo. Ke sirbi si abo ke bende barata si ta bo asuntu, pero e minister aki ku bo ta atakando paden, ora bo tumbe, ba tumbe partido tambe, ku ta minister Dorothy Janga ku no ta skohe un banda p'esei bisa kiko e ta hasi, sino ta bisa. Kita E opshonnan. pashènt tin derechi pa e tratamentu ku e ta skohe. Ban wak awor, pasobra bo di ku ora e pueblo bira mòndu, hendenan tin problema kuné. Anto se mira ku World Agents of Light, agentenan mundial di lus, si a hasi bon uso dje echo ku nan ta usa lei ku ta permití nan aserká Parlamento i mi tin di bisa Parlamento den dos sekonda, señor Silvio Sentje, nòmber di presidente di Parlamento, a pone e dia siguiente e dia pa nan risibí e dokumento. Mei ta mi por. Esaki ta e komentarionan. Ban pasa dor di e splikashon aki despues mi ke tende bo opinion. Ban, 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 ban. Bon, mi punto di bista, mi ta haña un momento hopi historico, hopi significante, cu nan ta mira cu tin hendenan den nos pueblo cu ta preocupa y cu ke yuda pensa. Kon importante e momento aki nan E ta? momento aki ta un momento hopi importante caminda nos pueblo ta duna di conoce cu nan tambe ke goberna hunto cu esunnan cu ta yama via di eleccion pa goberna nos pais. Gobernacion no ta solamente parlamento, gobierno y e sistema structural di hues, hudicial. Nos tambe como pueblo ta preocupa, nos tambe tin informacion y nos tambe ke yuda nos representantenan di pueblo pa e decisionnan cu mester worde tuma, worde tuma nun cu ta na bienestar di pueblo. E gobierno a bisa ta un gobierno di pueblo, cu pueblo y pa pueblo. Awor, awor pueblo ta laga mira cu nan ke participa den e proceso di gobernacion y tumamento di decision cu ta na nan bienestar. Y nos ta hopi preocupa pasobra tin indicacionnan serio cu ta bay tuma desishon pa introdusí sistemanan di kontròl ademokratiko diktatorial ku ta bai kontra di derechonan di di ser humano i sigur ami no ta bai apseptá esaki ora e ta bai yega ku derechonan di mucha. Esaki mi ta bisa for di awor ki delantá ku mi ta wak ku hobennan di Falki kon e koki ta bai i mi ta hasi un apelashon for di awor aki na mayornan pa kuminsá wak bienestar i derecho di nan hóbennan. Nos no por pasa kos den e pais aki ku ta bai kontra di derechonan humano, tratadonan internashonal. Nos tin ku nos mes komo pais den problema. Nos ta bai den un sistema diktatorial den e pais aki i nos na tempu pa par'é i pa goberná huntu ku nos representantenan di pueblo i gobièrnu. Ban, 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 Lanta mi tera, lanta nos tera, lanta mi tera, lanta nos tera, lanta nos tera. Ban, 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 ban. Den sierto akshonnan konkreto a yega na un dokumento ku a tuma mas di seis pa shete ora pa trae i Parlamento a reakshoná den ménos tres ora ku nan ta risibí e grupo. Kon kon abo ta wak e dia djawe? Mi ta hopi satisfecho ku loke nos a logra. Nos tin basta tempu bezig. E bunito ku ami ta mira ku e pueblo ta uni. Nan ta papia ku nos pueblo no ta uni, nos pueblo no ta lanta. Nos pueblo a uni i nos pueblo a lanta. Bo ta mira den e karta, bo ta mira den e trahamentu huntu pa hinka e karta den otro. Tin hopi hende ku ta komunikando ku nos ku tambe ke pa nos para pa e derechi di igualdat. Anto esei nos ta bai te. Dus mi ta supermente kontentu. Satisfecho, anto expect algu ku ta bai un kambio ta bai bin. Ban, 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 Lanta mi tera, lanta nos tera, lanta mi tera, lanta nos tera, lanta nos tera. Sí, ban lanta nos tera, ta ora nos ta bai partisipá, nos ta forma den e kuadro di turismo un grupo di lobby ofishal struktural den na Kámara di Komersio, ora gobièrnu ta papia di turismo, ku ta chata, ku kasha, ku tur hende nei so, ku invershonista, ku Corendon, ku KLM. ku Tui ta papia kuné. Si no por lanta un grupo ku ta bisa, nos tambe ke parti dje bolo. Nos ku ke parti dje bolo tambe ke partisipá den tur lokual ku bosan ta hasi. Anto ki ora ku bosan kaba ku bosan plannan, nos ta puntra un kos, Kuantu parti dje bolo ta bin pa pueblo? Anto e grupo ke a mustra ku parlamento lo no ning'é, parlamento no ning'é, parlamento por laga di kombersá riba e tema ni nan, pero si no ta kita, una bes ku parlamento ta tin e dokumento ku a mand'é pa prensa ku a purba modo di hinka e grupo den un direkshon ku ta anti-vax nan ta mustrando atrobe ta ken tin e interes ei na kaminda nan a pone. Nan a rektifiká e dia despues si, pero nan a bisa e kos si robes. Ki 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 ta e problema? Anto ki ta e problema ku awe na Radio New Song Yolanda huntu ku Kit Carlo ta dunando informashon mientrastanto nan mas den forma desesperá Jerry semper ku Duits ta purba modo di konfundí bo mente un bia mas kontestando preguntanan ku nan mes a hasi ku nan a studia kon ta pompá bo ke kontesta. Anto by now no sabi esei ta p'esei nan Tegen dove mans oren praten nan ta. I ora no tin konfiansa den bo, no tin konfiansa den bo. Bo por tin kuantu tipo ku bo ke, ora e mucha muhé no tin konfiansa den bo, e no ta drenta den relashon ku bo. Awor, un hende por papia for, ta kere un maos el a drenta? Sí! Pasobra ami tin bon kurason, anto e ta sintié na kla kuné. Anto abo ku ta tin tipo, Bo e ta sa ku bo ta bai pumpi. Ta papié, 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 poné den kama, sak'é na estado, babai. Anto esei e kampaña di gobièrnu ta. Kaminda asta un promé minister tuma un posishon ku sientífikamente e no por defendé, ta hende ta dun'é material pa e papia riba dje, e no tin e konosementu. I e ta violando esun ku si tin konosementu ku ta minister di GMN. Loke nan dos tin di hasi anto i nan den un otro entrevista na Radio New Song ta felicita Papi Esprit i Hazet ku ora el a hasi e pregunta na Professor Dòkter Gibi Seintje kasi m'a kere ariba sierto momento ku ta su derecho pa sali bisa no pero ora Prome Minister bisa un kohan anke ta robes asina. Esei ta ta e promé vershon. Pasobra esnan ku no tin siensia, pasobra ta akorda bon, esnan ku ta profesor, dòkternan aki ta nan tin siensia. Ta nan por rekomendá. Anto nan ta rekomendá tur gobièrnu, niun gobièrnu ke traha ku nan. Tur asuntu di konfiansa atrobe. Ta e sabiduria ta pone ku hende ta traha ku bo. Si no e konfiansa ta nifiká Bo por ta esun di mas sabí ku tin, pero bo por ta analisando robes pasobra e otro no tin konfiansa den loke bo ta bisa. Azè ta keda humildemente hasi e pregunta, pero kon por ta pasobra ta un trahadó di Heman ta ta bira todopoderoso den e posishon ku prome minister tin i den e grupo ku ta dirigí e direkshon ku ta bai ku tin hopi tendensia fasista. Pasobra nan no ta trese na diskushon e siensia, pasobra nan a disidí kaba ku ta sienia. Anto, djaya banda ta sali diskushon ku ki outoridatnan mes tin si nan no ta registrá aki ku aya ku tòrna ku bolbe. No ku mi tin problema ku esei, pasobra eksperiensia tambe piar a demostrá ku bo por ta un outodidak tambe pa por ta eksitoso. E pregunta clave ta, na final, pasobra ora AZ ta trece e punto dilanti cu Peru Ancanar di Hulanda manda un carta pa minister di GMN. Professor di no, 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 no! E mester a manda bis'é masha nechi, nana, mi kier sa cu e aanhef cu bo a manda pa mi, e ta mal dirigi. Ami no ta bo gesprekspartner. Ku otro palabra, bo a mand'é pa Knops of whoever bo ke na Hulanda. E ambtenaar no por hasié. Ante ora e AZ ta kanda bisa, ta wor easy, ta pake ta tra. Si e minister, si e minister di GMN tin e pruebanan sientífiko di un otro posishon di kual Easy no ta di akuerdo kuné, òf e grupo ku ta rekomendá gobièrnu no ta di akuerdo kuné, esei no ta nifiká ku e no ta valides. Anto ora minister tuma un desishon sin ta papia ku promé minister bis'é bin ku bo. bo tim ku su dokumentonan pa nos wak si ta informashon bieu bo tin òf informashon al dia. Anto ora bo papia di informashon al dia, bo ta mira ku e problema tokante tratamentu alternativo ora kasi nan ta bisa bo, ey, seka nos, bo ta den ICU, bo ta e muri. Anto nos no ta laga bo usa ivermectin, nos no ta laga bo usa dexamethasone, nos ta laga bo usa loke nos no kier. Anto ora bo ta bira malpractice. Anto hues na Merka, Nebraska, di absolutamente ta permiti pa receta e persona como pashent loke e ta habri su risico pa deal cu e problematico. Ke si hasta e problema cu ta ser trece dilanti cu ta si bo ta cientifico e conversacion por bay, no, e ta un problema huridico y di derechi tambe, derechi di pashent cu no papia riba dje. Pero na final Korektamente Professor Dòkter Gibi Cijntje a manda a bisa ku ta keda awor na e minister di GMN pa sinta kombersá ku su minister president bisa esaki ta e basenan riba kual mi ta pensa. Anto pidi un kambio di e struktura kaminda su trahadó no por ta konsehero di minister di presidente pasobra en por bai kontra di su mando. Ku ta pa tur hende. Nos tin e bòlsnan pa hasi e kambio ei? Òf e interes ku e grupo di krísis ei, enkabesá pa Duits ku semper ku tambe Izzy Kersenbloem, ke tim ei ta asina todopoderoso pasobra e poder di plaka, e poder ei ta asina duru nan tras ku ta e direkshon nan mester bai i nan relashon ku Hulanda ta asina fuerte ku meskos ke huesnan na Hulanda finalmente despues ku nan a desgrasiá bida di mas di 100,000 hende pasobra gobièrnu hulandes a profilá nan étniko. Di nan mester ta, si bo ta yu Kòrsou, si bo ta marokano, si bo ta zigeuner, bo mester ta hende ku ke dal gobièrnu palu. Anto wes no a duna nan rason paso no ku nan lo no por haña rason paso awor nan ta haña rason, pero te ainda tin un biramentu pa repará e kòki paso tur pisèn mester repar'é. Tin hende ku a pèrdè dies aña di nan bida, pèrdè nan kas, pèrdè nan outo, bira malu, bai loko, hende mata kurpa. Ke si e skada, e daño i perhuisio ta bira hopi grandi. Anto, na Belastingdienst tambe tin esnan ku ta bisa, no, fuck e pueblo. Nos ta keda sakudí nan. Si nos no a pensá, nos ta kit'é bèk fe bo. Pasobra bo ta ñe den un aña nos ta kita 60% bèk fe bo. Ata. Bo por kere ku un dienst di gobièrnu impuesto por bira mas poderoso ku e minister tambe. Bo por kere ku un par di trahadó den GMN por bira mas poderoso ku e promé minister tambe i ku su mes minister. El a pasa Hulanda, e por pasa akinan tambe, el a pasa akinan tambe. Bo hasi bo mes e pregunta einanan. Anto e informashonnan ku nan ta papiando di ivermectin ta korekto òf ta inkorekto? E ta al kaso òf e no ta al kaso? P'esei keda pendiente pasobra mi ta bai lòs un bòm ku ta saka mi fe aire. Abo nos tende, dami dami bo promé reakshon Terence pasobra dami ta lo sea. Terence, dami. Ya, drenta. Mi ta kue poko awa mi. Dal bai. Ok, si. E video a pega hoy, mi por a tende tur kos ku nan a bisa den e e hendenan ku a entrevistá nan, pero tokante lokual bo ta kabi bisa awor ei ta eskon ku si mi ta kòrda dos kos bon, siman pasá den e rueda di prensa dos pa dos be mínimo mi a skucha Izzy bisa taki tin e big money. Dus si bo skucha tussen de lijnen door, bo skucha bon e rueda di prensa ora e ta papia, ta cuestion di sèn tin ku ta ku ta guia hende den e proceso. Ayera, mi a bisa awor ku segun mi prome minister no sa masha, pero segun mi e pida di invertemin ta eskon ku e sa bon bon, pasobra ayera el a bisa dos kos. Despues ku un periodista puntr'é algu, el a reakshoná, el a bisa ku si, pero nos aki na Kòrsou no ta a aprobá e medisina, e no ta aprobá na nos instansha aki na Kòrsou, pero tin kosnan tin internashonalmente, tin kosnan ku no ta kompletamente a wòrdu. Kon bo ta bisa, goedgekeurd door di FDA etcetera. Dus e ora di ei den e den e sentensia ei den e palabra ei e ta ident e ta bisando ku si tin kosnan ku mi ta sa ku e vitamin e vitamin ta bezig nan ta bezig kuné pero e no ta aprobá ainda internacionalmente. Dus e ora ei ta eskon e ta bou di un duim ku ta eskon ku e manera bo ta bo kabi bisa e no tin poder, e no tin ta un marionet e ta ta eskon di e grupo ku ta dirigiendo bou di outorisashon di Hulanda. Anto ta eskon ta p'esei bo ta mira nan ta kore bai bin, kore bai bin aki, kore bai pabou, kore bai pariba, anto kada be nan tin ku ahustá nan posishon. Anto e minister korektamente komo Dorothy Mianga ta p'esei minister presidente a bisa ayer tambe, nos a bis'é ku splik'é ku ey awor aki bo ta den e ròl di minister i bo no ta ròl di e dòkter. Pero tin dos kos, e minister ta dòkter, ta p'esei bosnan a pone segun mi eynan. Ta unu. E di dos kos, komo minister e tin e outoridat òf e tin e responsabilidat pa mustra tur dos banda di e kos ku kiko ta bon, kiko ta nò. Pero semper el a bisa segun mi, ey, pero e kos esensial ta bakuná. Dus e ora ey ta eskon bo ta mira den nos sosiedat, tantu den periodista komo e profeshonalnan ku ta wòrdu guiá pa sèn, ta eskon pa un parti òf nan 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 ideanan, manera bo ta bisa fasista òf nan eskoho, ta eskon ku ta pone ku ta e guia so ku ta riba bakuna, bakuna. Kaminda nos sa kaba, awor aki a bira e e e e delta delta plus, ku zogenaamd nan a bisa ku ta dies be. R, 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 R ta suma malo aki. Si, des awor ki nan ta bisa ku ta dies um, dies be mas um, lié e bo ta dus tur e produkto nei ta yuda dus kon ku bo ta bisa ku e kiko mi mester pa por um, drecha mi sistema paso awor ki mas i mas ta saliendo ayera tabatin den parlamento europeo anto bo ta mira ta e paisnan Oostblok pasobra e paisnan mas noordelijk no ta dun mei den e kos ku nan a kuminsá sali i rekonosé, ey, tin hopi kos ta pasando. Anto e manera kon e paisnan ta purba obligá nan hendenan pa usa un green pass òf un QR code pa nan por drenta den den restaurantnan, pa nan por hasi sierto kos, ta kompletamente fout. Dus e ora bo ta mira asta den Parlamento Europeo tes kon tin gruponan, tin Parlamentarionan di mas ainda awor aki di Oostblok ta saliendo ta bisando ku ey tin kosnan ku no ta kuadra akinan. E otro parlamentarionan ku bo ta mira di di paisnan noord nan a keda sin asisti of sea via di video call nan ta nan nan a volg e e seshon. Tambe awe meinta mi a lesa ku Raad van State tokante e kuestion di toeslagenaffaire ku pa kompensá e hendenan ei nan du segun mi nan ta dunando konseho negativo dus bo ta mira e sistema ta kontra e hende tin mas di 1100 mucha ku a sali ayer ku nan a bisa nan a menshoná por mínimo ku a wòrdu saká for di kas for di e e e famia pa motibu di henter e debakel ei dus bo ta mira kon e situashon kon grandi e magnitut di e kos ta, pero te ainda tin hopi hende ku no tin kunes pasobra nan no a pasa dor di e kos. Òf nan lo pensa ku ta bo mesun falta, sí, bo mester a hasi algu robes. Dus bo ta mira kon e sentido di e hende, tanten un kos no yega na mi bati na mi porta, mi no tin e feeling p'e. Ta poko hende ku no a mak mei algu, no tin eksperensha den algu ku sí por komprondé òf yega na e ekstenso ku nan por biba ku otro. Pero mayoria ta. Sí, ta p'esei e punto ku bo ta bisa nan. A mi para un rato ketu. Bo sa kita ke men profilá, profilashon étniko, e kos no ta den sanger dje hulandes. Hende pretu ku no ta makamba, ta p'esei nan a bin ku e terminologia outochtoon. Meskos ku e spañónan. Bo ta tin e spañónan i bo ta tin e mantuano. Mantuano ta yu dje spañónan ku a nase na Merka. Anto nan ta segundo burger. Ta meskos ku Mi nieto a nase na Hulanda, pero e ta allochtoon. E ta makamba. Dia e haña yu na Hulanda, anto e yu ni ta bira autochtoon. Un discriminacion total. Pasobra E hasta nan ta wòrdu bisa ku nan ta een kind van een allochtone ouder. Sí, tambe. Ke desir di ku ta henter e pensamentu di superioridat Kaminda otro ta inferior, anto ba desgracia diesinku aña di bida. Kaminda paso e mayor no no por a no ta tin medio, un ta tin kas, nan bin kita su yu tambe pa colmo paso e otro grupo ta drenta na accion. No? Nan ta usa henter un siklo di kos pero nan no ta empátiko, nan no ta bondadoso, nan no ta amoroso, nan a desgrasiá bida di hende. Pasobra un hende djafon por a kria bo yu mas mihó ora ta gobièrnu a desgrasiá. Kiko gobièrnu tin di paga bo bèk? Anto bo bo tin di komprondé ku tin bia hendenan e ko ta drai dor ku nan ta nan ta hasi kosnan pa get even. Ku loke e hendenan hasi. Wak na Inglatera nan mata un parlamentario, no? Ku ta rubes, pero bo tin di komprondé si komo parlamentario ku e desishonnan ku bo ta tuma i e ministernan tambe. Ku un dje bianan ei dje desishon einanan kaminda bo lo bai perhudiká hende ku nan ta bisa aksi es mes men reaksi. Wie kaks moet de bal verwachten, ke desir di bèrdat. Bo tin di paga bon tinu pasobra e asunto aki ta asunto serio. Laga nos wak un video mas. Ingeniero Herbert. Ban, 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 ban. Ramirato. Herbert, bo sali fe bo cas, awe meinta pa un momento historico. Bo ta ei presente. Kon abo ta mira e asuntu? Bon, mi ta contento cu nos a yega na e momento cu por a entrega un carta, pasobra tin hopi hopi informacion cu ta wordo censura. Dos aña largo caba, ke ben di den e comunidad aki ni mainstream media ni nos gobierno no ta papia por ehempel di Artsen voor de Vrijheid na België, Ärzte voor Aufklärung na Alemania, American Frontline Doctors. Awor ki tin un World Doctors Alliance, tin Médicos para Berdad den lugarnan latino. Tin hopi informacion ta wòrdu censurá, tin hopi remedi, tin hopi kanalnan di noticia tambe ta wòrdu censurá, manera Nine for News, bo tin Brighteon, bo tin Dissident, tin masha hopi kanal mes ku ta mustra un totalmente otro bista lokual ta pasando. Anto esaki ta tene hende den, laga mi bisa, den oscuridad. Pasobra si bo bai wak e bo por pa bo por disidí pa bo mes bo tin ku wak lokual e korant nan i radio nan mainstream ta konta bo na Kòrsou aki bo ta wak ki bo gobièrnu ta konta bo ku ta un narrative un un historia anto ora bo wak di tres anto di bo mes por disidí pero e di tres aki hopi hende no ta mir'é ami mes mi tabata na Holanda mas ku un aña pasá riba un demostrashon for de vrijheid na Malieveld. Kaminda mi dos wowonan a mira ku tin miles di hende, anto siguiente dia korant a buta ku tin sinku shen hende. Ken mi tin ku kere? Anto asina nos a wòrdu tene den oskuridat. Mi ta kere a bira tempu pa e pueblo ki lanta fi soño, wak e otro informashon ku tin. Wak e, habri bo wowo, no sea ignorante. Wak ki ta pasando, no sea komplasiente. Wak bon, pasobra bo kurpa ta bo kurpa. Pero e tempu ki ta un tempu hopi bunita tambe, pasobra el a habri wowo di hopi hende. Por ehempel, ami a bai wak den un staatsregeling, mi a bai wak grondwet di Hulanda. Anto ora bo wak e, bo tin, por ehempel, si bo lesa, djis bai lesa, no kere mi. Bo ta mira, por ehempel, ku tin, bo tin e derecho pa, pa, pa demostrá. Behalve, behalve si tin un landsbesluit. Bo ta disponé di bo kurpa, behalve si tin un landsbesluit. Anto asina nan a kita, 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 anto al final no tin niun derecho mas. Ta gobièrnu a disidí pa bo. Lanta fi soño. Ban, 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 ban. Lanta mi tera, lanta nos tera, lanta mi tera, lanta nos tera, lanta nos tera. E ban lanta nos tera. Ami bo reaccion riba Herbert Silonero. Hopi bon mes es con anto inderdaad ta hopi dje puntonan manera el a menciona es con cu ora tin asina ta magnitud grandinan di di manifestacion cu siguiente dia of e mes e medianan ta sali bisa cu ta X tanto porcentahe di hende so ta tin anto pero door cu awendia hopi hende ta graba cu cos y pone video tambe ku tin ora e media tin ku rektifiká hopi dje kos ei. Si, anto manera ta bisa e tantu organisashonnan na mundu ku ta saliendo mas i mas awor aki, pruebanan ku ta sali mas i mas awor aki. Awe mes mi a skucha un di un hendenan bieu di nazi, ègt e hendenan grandi deskon ku tabata a wòrdu vervolg, a sobrebibí e tempu di Segunda Guera Mundial, ku ta saliendo i bisa, ey, mester stòp e kos di vaksunashon aki. Nan ta saliendo ku nan bos. Na Nebraska, na Merka, den siman, den kuminsamentu di siman, e e. E gobernador a sali bisa ku nan ta ama ivermectin te skon ku te skon ta un produkto ku te skon ku ta altamente rekonosé, nan ta be nan tambe ta bai pone esei pa huz'é i nan a bisa tambe pa CNN, Fauci i FDA ku CDA ku a menshoná ku ta un ta medisina pa kabai òf bestia pa nan rektifiká e kos ei pasobra no ta bèrdat. Anto poko poko bo ta mira ta mas i mas ta e grupo, e informashonnan ta saliendo, pero te ainda hopi hende ku ta asina konsentrá, sea ta via di miedu, pasobra nan tin miedu, òf nan ta asina indoktriná ku nan ta solamente kere e personanan ku ta pará nos dilanti. O e e ofisialnan e wegen pasobra esei ki benefisio, hopi ta bisa ki benefisio nan tin pa gaña, pero e benefisio finansiero òf e preshon ku nan ta boi dje ta hopi grandi. Si bo mira poko poko awor aki, de laster mi a skucha un entrevista di di presentashon di Kamala Harris, vise presidente di Merka, poko poko bo ta mira awor aki nan ta sali habiertamente bisa bo, anto nos ta bai over awor aki ta e build back better. Dus ta henter un otro agenda tin. Nan no ta papia tussen de, uh, tussen de lippen door, mas mane aña pasá. Awor aki ta es kon abiertamente bo ta mira e struktura kon nan ta posicionando. E oposicion, oposicion ta lantando, birando mas fuerte. Pero ta es kon te ainda tin hopi hende ku e konfiansa den e gobierno riba e área aki ta asina haltu Pasobra pa mie, pa motibu di miedu òf lokual sea, anto bo ta mira esei bou di nos periodistanan ku mester ta onafhan, independiente, ku mester manera un Melitza Hayer, ku tur rèspèt, mi no konosé, pero lokual mi kon mi ta skucha su su preguntanan, anto e insinuashonnan. Bijvoorbeeld siman pasá tambe Rick Hart ku a purba di ora el a tende ku e minister di salubridat ta minister di SOA ku minister di salubridat posiblemente tabatin covid, E promé kos ku el a punta minister di Salubridat, el a bira malu? Dus bo ta mira ya kaba den e gruponan ei ta escoge in bes ku nan ta independiente pa mustra tur dos banda di e medaya i pa ta e kuater di kuater pilar di den nos sosiedatnan ta wòrdu usa pa trese propaganda. Pero esaki ta kos di tur tempu. Si bo ta si bo ta mira tempu di Nelson Mandela nos no tin ku bai mes tempu di slavernij pero den e E, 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 e siglo pasá, kuantu kos a tuma lugá, kuantu kos bijvoorbeeld na Sur Afrika, anto si bo analisá hopi be e islanan den Karibe tambe, e islanan pues ku tabata ex kolonia, bo ta mira e mesun kos trayektoria ta tumando lugá. Hopi dje islanan ei no ta finansieramente stabil pará, pasobra kada be ku nan purba, tin hopi hende, mi ta bisa na Kòrsou tambe, hopi hende kapas, hopi hende ku e estudio, ku tur kos, pero E podernan ku ta riba, ku ta goberná, ta stroba e kos. Anto hopi hende ta preferá pa, ok, basta mi tin e bon, basta mi por kobra mi sèn, mi tin mi kas, mi tin mi outo, si nan ta ofresé mi esaki, anto esei bo ta mira den e e e e deskundigsnan, profeshonalnan ei ku ta manera esnan ku ta sirbi den e OMT di Kòrsou ei, ku nan ta bisa bo ku ta eskon, no, ta bakuna so. Pero si bo ta skucha e mesun Semper e ku un par di luna pasá bisa bo ku ora bo bakuná bo no ta bira malu mas. Despues un par di luna promé ke el a ba, sí, pero esei no ta mi nunka mi no a bisa e kos ei. Pero tin video, bo ta riba video, pero bo ta mira asta asina hopi hende no ta kere pasobra no nan ta profeshonal, nan a siña, nan ta doktorá, nan nan tin tur tur sort di título. Anto esei ta esei ora hende ta asina siegu pa pasobra pa motibu di e e smak ku nan tin, e preferensha ku nan tin, esei a krea ku bo ta mira ku awendia ta meskos ku den e tempu ku a hiba na Segunda Guera Mundial, ku hopi kos tabata tumando lugá, pero hendenan a kis pa mira, pa no mira pasobra e motibu di tur kos ku tabata pasando i e miedu ku a engendrá den nan, a kis pa kere. Anto hopi lo bisa bo awe, no, bo por kompará e periodo ei. Sí, mi no por kompará e atrosidat, e barbaridat ku a tuma lugá for di 41, for di aña diesnuebe kuarenta bai te ku 45. Pero e periodo for di Promé Guera Mundial, ku ta for di diesnuebe diesocho, ku a lidia te na diesnuebe kuarenta, diesnuebe trinta, deskon e, sí, E periodo ei ku a krea e bodem, e vloer pa por a hasi e maldat, e atrosi, yega na e atrosidat ei ta den lokual nos ta awor. Enton hopi hende ainda ta kere esei. Nos para riba e palabra fasismo. Fasismo ta bin for di e palabra italiano. Fasismo. E ta un forma ekstremo di nashonalismo outoritario, e ta antidemokratiko, e ta antikomunismo, e ta antiliberal, e ta antiparlamentar. Ban aplik'é. Ora un gobièrnu den forma outoritario ta bisa bo ku ami a disidí ku ta bakuna tur hende mester haña. E ta antidemocrático, e ta antikomunismo, e ta antiliberal, pasobra nos ta hendenan liber, tur a lucha pa e libertat ei, i e ta antiparlamentario, e ta violá hende su derecho di libertat i su derecho di eskoho. Anto ora un gobièrnu ya kaba bo kuminsá permitié bai den e direkshon ei, Mañan e ta morde abo. Pasobra dia nan a kere ku Franco na Spaña, ku Mussolini na Italia tabata ta e mil, tur hende a aklamá nan. Ta bo a mira na unda el a bai? Nan a join ku otro nashonalista ku ta Hitler. Bo a mira na unda el a hiba? Ke desir di, ora e kona ki ta aparesé bo tin di ta, bo tin di ta lantá. Skerp. Anto bo a bisa un punto klave ei. Si e grupo di periodista durante di e rueda di prensa, den e show di gobièrnu, huntu ku show di gobièrnu, ta insistí ku nan tambe tin rason, anto awor nan ta fòrsa gobièrnu bisa un kos ku gobièrnu tin miedu di bisa, pasobra si e ta bira muchu kla ku e ta antidemokratiko. Pero komo nan tambe ta fasista, Nan ke pa gobièrnu bisa esei. Hendenan ku ni bo idioma nan no ke siña dominá i respetá. E desir di, loke mi ta trasiendo dilanti ta asina, mi ta hasi mi mes e pregunta, Bo ta kere ke hendenan ku no ta bakuná òf ku nan ke pinta komo no a bakuná ta hendenan ku no a disidí pa tuma e bakuna riesgoso aki, ku nan ta yama bakuna ku no ta bakuna ku ta un inyekshon, ku ta un tratamentu eksperimental? Esei ta nifiká ku nan no tin otro tratamentu i si bin un bakuna manera ántes nos ta konosé, kaminda ora bo trata e hende ta kura, ku nan lo no tum'é, bo ta gañando. Pasobra ami dia nan bin ku un bakuna bon, mi ta tum'é. E inyekshon aki mi no ta tum'é, mi por afòrt. Pa motibu di imunisacion. Es decir, mi pregunta ta, si bo ta kere ku tur e show ku nan ta, ane ami ta ni wak nan. Ta ora hende komenta riba nan mi ta haña e bròk nan. Mi no ta ni interesá i wak pasobra e ta drenta aki sali ayá. I mi por scan tambe. Ke desir di pa ken nan ta papiando di bèrdat. Bo ta kere nos amigonan na Hulanda ku sabi ku nan ta den wega ta gasta nan energia wak esei dos ora di show. Hende, si nan ta ta exitoso, lo no ta tin mas hende ka bakuná? Ki bo opinion ta? Awor aki New, eh, gobernador di New York ke kuminsá parti 500 dòler pa esnan pa hende por bai bakuná. Dus bo ta mira si e vakuna manera bo ta bisa ta outéntiko ke ta bon, des kon bo no tin ku konvensé hende ke medidanan ekstremo ei pa por logra a haña nan pa nan bai vakuná. Lokual Izzy a bisa, bo a bisa un punto masha klave awor, ta eskon ku ey, e e vakuna te ainda ta den fase eksperimental. Pero lokual Izzy a bisa siman pasá, ey, anto pa esnan ku ta kere ke esei e wòrdu, el a wòrdu aprobá, pero no. Des kuantu esei ta e kos atrobe ku e ekspertonan ei ku hopi be ku nan si ta sali papia ku pasobra nan tin e e funshon i e outoridat legal pa hasi esei, ta wòrdu ta suprayá e e otro informashon ku nan ta bisa bo ta fake news. Anto hopi hende si tur kos ku bo google ta fake news, pero kuantu hende tur tipo di kos nan a google ku a resultá di ta bèrdat? Tin kos ku no ta, pero ta eskon usa bo sinti, bo common sense pa pa bo anto sefta. Pasobra lokual el a bisa siman pasá, aki e big money ta. Esei ta nifiká den e bakuna tin big money. Den e otro kosnan no tin sèn pa nan. Entonces kon e otro, anto e otro engaño ku ta hopi be ta wòrdu usá, sí, pero antes manera ora bo ta mucha bo a usa, bo a tuma otro bakuna, bo a bakuná bo yunan tòg? Sí, ta Pero e bakuna. e bakuna nei a tuma un transkurso di mas ku diesinku aña promé. Ku nan a wòrdu ku nan a wòrdu plamá asina grandi, ku nan a wòrdu distribuí asina grandi. Des kon paso mester a pasa un trayekto, pero awor aki e e brainwashing ta, ey, pero si bo a tuma esei e tempu ya, dikon bo ta tum'é awor? Ta mesun kos tò, solamente e proseso tabata a tuma mas lie, ku no ta bèrdat. Anto tin hopi informashon ta wòrdu skondí, pero tin hopi hende ku ta skohe, mi ta bisa bo tin hende, Tin hende ku no sa mihó, ku ta den duda, pero tin hopi hende ta skohe pa motibu di miedu òf lokual sea pa kere e kos aki apesar ku tin overduidelijk, anto ta eskon sientífikamente pruebanan ku kos ta otro. Oke, entonces bo a bisa un punto klave. Wanneer ora ora un hende ta bai skol, sea ta e ta skibi, e tin di traha un tesis of e tin di traha un proefwerk of e traha un paper, den kualke fase, ta unda e ta bai antes? Un ta biblioteka? Ta kiko hendenan ke a bira dòkternan di biblioteka? Ta unda bo ta kere e dòkter ta haña su informashon? E ta un hende ta duna e lès, e ta usa buki, anto e ta bai den buki. Awendia e buki ta riba Google. Ke desir di e drogredenering pa e anto e puña ta bai pa e dòkternan di Google, no. Pasobra bo mester sa kon ta usa Google tambe. Anto bo mester sa kon ta usa zoekmachine tambe. Anto tin un hende ta bisa bo, no, pero m'a fact check. Bo sa ta ken a harma e fact check ei? Ken a harma e fact check ei? Ke desir di, Shonnan, si bo no konosé IT, si bo no konosé kon e zoekmachine ta traha, si bo no sa kon buska informashon, analisá e informashon, anto ku finalmente ta den e kantidat di informashon i bo ta sa ken ta papia bèrdat òf gaña, pasobra finalmente no lubidá e polítiko, parlamentario i hopi bia e minister, ora bo mir'é tira un diskurso, ta sali un Izzy Gerstenbluth ku un duif bis'é, Ey, e koko pa bisti un ta di bo, ta hende skibié pa bo. Pasobra 90% ta hende skibié pa nan. Anto, nos ta yama esei ghostwriting. Bo sabi kiko hende su filosofia ta, bo por skibi un kos ku ta pas den su tramin, pero ora pone su firma, ke ta para responsabel p'e? Ke ta sirbi? Do djis sali bisa un hende, ta riba Google bañ'é, ta riba Torno bañ'é, ta riba Bolbo bañ'é. No, danki Dios tin e zoekmachinenan, danki Dios tin Wikipedia, danki Dios tin e diferente formanan pa bo mes cross-check sierto kantidat di informashon. Ta p'esei keda pendiente, so tin un un video mas ta seki bin, pasobra awor nos yegando na fin dje programa, ban tene Shulaika ka bin fe Hulanda pa duna man na Kòrsou. Ban, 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 ban. Bo tambe a uni pa bo duna kara riba e momento históriko. Kon históriko bo ta e momento aki? Mi ta e hopi históriko i mi ta sinti mi hopi privilegiá di por ta pará akinan komo yu di Kòrsou, ku a biba hopi aña Hulanda i a realisá realmente kiko ta pasando. Mi tambe a habri mi wowonan i realisá ku mi tin ku bin bèk e konosementu ku mi a bai, loke nan a bisa mi bai bai siña, mi a bai bai siña, pero mi a bin trese bèk e konosementu aki bèk na nos isla. Anto mi ta sinti mi ègt privilegiá di pará akinan. Nos ta un grupo ku ta mustrando awor ki nos e par hende, pero nos ta hopi mas. Keme nos ta esunnan ku aki ku ta pará pa tur esunnan na kas òf inkapas na trabou òf ku no tin nan oportunidat pa por a yega, pero nos no ta nos, nos ta hopi. Ta p'esei mi ke bolbe remarká e union ta nos solushon. Ban uni, ban sigui uni, anto huntu nos lo bai konsegui un un mehor bida, un futuro pa nos yunan. Ban, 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 lanta mi tera, lanta nos tera, lanta mi tera, lanta nos tera, lanta nos tera. Sí, anto mi ta laga mi amigu Seth Wright for di Santana kanta bo lanta nos tera. Meskos ku Piar for di su graf a dirigí 204 aña largu su ehérsito di hendenan ku sa e bèrdat ku ta hib'é a wòkinan den panteon. Tin bia nos tin di usa e forsa di esnan ku stima pais Kòrsou, pasobra Seth Wright stima pais Kòrsou. Nan ke bisa shonnan ban lanta e tera aki, anto ban ta esaki. Ban, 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 ban. E karta ta pa e personanan ku ke hasi tuma alternativa. alternativa na lugá di e bakuna òf so called bakuna, anto pa nos por haña un balansa den igualdat. Pasobra nos ta mira ku un narativa so tin, ku tin hendenan ku no ke bai tuma e bakuna pasobra nan no ta konfia ainda, pero mester tin e posibilidat ku nos por kis pa algu alternativo. Anto nos a den e karta nos a duna tambe di konosé loke nan ku por i tambe kaminda eigenlijk ta trapando riba derechinan di di hende. Entonces nos ta spera ègt ku nos tuma nota di e karta i ku nos por haña un chèns pa di splika di kiko nos ta para p'e. Anto tambe kita censura pasobra tin hopi informacion cu ta wordo censura. Ok. Feliz dia. Miami. Eh, Renan, sabi que Renan no bai. Hey, ko bai? Meneer Renan, nos a cabi entrega un carta, anto mi ta spera bo ta haci nota di dje, mescos nos a bisa e otronan, mi ta mi ta sigur cu bo ta haci nota di dje, cu nos ta pidi un gesprek pa e alternativanan cu tin, nos a pone tambe na ley. Kiko ta wòrdu trapá eigenlijk riba derecho di di nos nos hendenan? Karta di Agente Mundial di Lus Ah, ok, si. ku ta trese kiko por ta alternativa, kiko eigenlijk ta bayendo robes riba e tumando di desishonnan ku tin ku ta kibra ku e leinan humano. Relashoná ku ku relashoná Ku ku e me manera di atendé ku vakunashon, sí. E noodwet. Anto kita anto kita sensura tambe pasobra Sí, sí. bo no ta tende ku Texas ta bri, Florida ta bri, 22 estado ta bri. Bo no ta tende ku tin miles, mi sa shen miles ta demostra na Amsterdam. Un un sensura total pa hiba e pueblo den un direkshon. Total, total. Hey Juniel, anda. Hey, bo bo ta na color aña. Un show e ta. E ta un banda Anto so. ke sifranan i so, si nan lo a kombiná e sifranan di por ehemplo e efektonan ku un bakuna tin, kombiná e sifranan ku por ehemplo e e e dife e mondkapje, ki diferensia mondkapje hasi, si e ta yuda, ke men nos ta aplikando kosnan ku mundialmente ta wòrdu kitá, anto Nos aki nan tene nos ke ta ta bai. wòrdu wòrdu tene, ke men minimisá, mi ta haña ku e rueda di prensa tambe nan ta e no ta objetivo, ke men no ta Balansa. e e den balansa, anto pa pueblo tambe ta esei ta loke nan ta mira, nos ta konfia di informashon ku ta sali for di nos gobièrnu. Hendenan ku nos a pone na mando pa yuda nos protehá nos, nos ta mirando ku hopi hende ta haña e informashon solamente un kaminda tin pa kana. Bo no ta haña alternativa ku bo por keda, ta bo derecho di eskoho, bo tin esaki, bo tin esaki, ta keda na bo kua no hasi manera un kos ta e solushon, ta e falta i pueblo Nos no ke bo ta opinion ta favorece. e hecho ku bo ta mira mas i mas pueblo ta mobilisando, awor aki nan un bes bo ta drenta Komishon Sentral kaminda Fundashon na Kaminda pa Libertat, Ta kanando un kaminda pa Nashon Uní mientras tanto gobierno no kanda e kaminda ei kompleto ainda. I tambe wak un grupo ku ta mundialmente, Canada, Merka, Hulanda, ta uni forsa ku Kòrsou pa por aportá un dokumento pa mustra ku nos ta wapi pero ku nos por duna aportenan importante hurídikamente pero tambe medisinalmente i sientífikamente. Ki bo punto di bista ta? Bon, nan e bisa trabou pa Kòrsou semper a para pa sigura e parti bakunashon ta ta algu liber. Na kada ken, banda di esei mi por haña mi mes den hopi di palabranan ku boso a trese dilanti sigur, pasobra trabou pa Kòrsou ta esei nos ta mira. Anto ku boso a entregá un karta pa haña un reunion òf pa haña un oido, trabou pa Kòrsou ta perkurá, meskos ku nos a perkurá pa e parti dekolonisashon ku te awe nos ta perkurá pa nos kana kolektá e firmanan tambe, pa boso tambe haña un presentashon òf a lo menos duna e informashon di otro mas bo bèrdat, manera e frou ku ta trese dilanti. Anto na diferente okashon trabou pa Kòrsou a kuestioná. Ku ta hasi komo si fuera ku ta un direkshon so tin pa bai. Anto si un minister, kualke minister ke ta, ta aseptá ku hende ta trese un kos so p'e komo solushon, e nan ta bo eror. Pasobra ta abo ta keda responsabel politikamente si hende ta bisa bo trese dos, tres, kuater solushon pa mi, pa mi skohe kua ta mas mihó òf ban traha. Si nos ta papia di transparente, di pueblo ku pueblo, huntu ku pueblo, ok, kua e grupo ei? No, mi skuch'é tambe, ami ta sa dje esaki. Pero awor ki minister president ta sinta ku un team di e minister president prome, anto loke nan dun'é ta bai, anto mi ta bis'é tambe den publicamente, el a tin dos siman cha bin a tende rueda di prensa ta bai den direccion di dictadura, despues ku su hennan mes a batié, no nos, su hennan mes a batié den weekend, el a kuminsa papia un toncho lager kaba. E siman aki anto nos ta pendiente pa wak e e kosnan ku e ta bin kuné aki djis i rato mitar djis dos pasobra el a bisa kaba ya kaba bis'é ku ta manda e ta bin manda kaminda asina pero ta duidelijk e ehèmpelnan ku bo usa anto bo ba sinti preshon di bo hendenan bo ta bin un toncho lager Sí, bo ta ña bo tambe ku hopi hende manera gruponan manera boso ta sali anto Kuminsá atendé ku e situashon. Renos tambe un kos mas importante pa bisa keda hendenan pa nan keda Feliz Maita ta bisa hendenan pa keda sportief nos ta sportief pero den wega di basket no mientras tanto bo ta hungando e wega di basket tin mama meti gai tambe pasobra ora slam dunk bo den wega ora bo kabi bisa keda sportief bo mester yora anto no lubida ku nos no tende kens. Nos sabi ku ta tin un desishon na kaminda QR code pa laman, pero nos laga kòrt'é pasobra nos a mand'é viral, anto gobièrnu mes a bisa awor ku e idea ku nan tin pa QR code pa laman pa bo drenta bo bai landa e ta par'é. Ta nifiká nan ta manda yen proefballon i e otro proefballon ta ku nan ke kambia e regla di SWB pa tur hende bai paga pa nan mes gastunan den hospital. Awor mi tin problema ku esei, pero ora bo mester duna alternativa si. Si, pasá mi mi ta tene kuenta ku nos ta den momentunan difísil ku e pais, pero ta einan bo mester demostrá liderazgo. Ta einan bo mester demostrá ku e awel shonnan mi no ta manera esunnan promé, nos no ta nan, tòg? Anto einan bo mester demostrá e ora i tende ban skucha tur hende den komunidat. Tin diferente gruponan den komunidat ku solushonnan. Anto ojalá un dia Kòrsou por yega einan, so si trabou pa Kòrsou ta bringa p'e. Ku ku ban skucha tur hende, ban skucha tur hende un rat tende. Nos tin un sala di parlamento, ta di pueblo e ta. Men di kua grupo ku bisa ke hasi un presentashon den komishon sentral di meskos na Tino, un hende bisa mi di komo ta papia di Tino fo'i Tino, so si un hende bisa mi ke presenta komo si mi un lei pa mata hende mi ta bis'é no, mi ta mi ta kape gewoon. Pero si tin un pais demokratiko sea minoria mayoria ku e grupo ta, bo tin ku skuch'é. Por ehèmpel, e grupo di kasamentu mesun sekso nos ta diskriminá nan. Nan tambe a chèns trese nan ku nan, nan a bin ku nan lei. Tòg e proseso demokratiko e ta. Ku ami ta kontra si, pero mi ta pero esei ta esei ta mi punto di bista komo un dje 21 parlamentarionan. Pero bo bisa bo ta sirbi, bo ta kontra, bo tin ku bai. Anto esei mi ta sinti falta n'e momentunan aki. Danki no. Bon, danki. Feliz dia. Sigur, bai. Ban, ban, ban. Ban, ban, ban. Lanta mi tera, lanta nos tera, lanta mi tera, lanta nos tera, lanta nos tera. Lanta mi tera, ban, ban, ban. Ban, ban. Lanta mi tera, tai grua tera, papia e berdad, pa nos por sa, escoho ta di nos. Dame bo comentario ariba e dos ultimo videonan, pasobra awor sí, nos ta net den recta final. Prepara pa sa, si bo sa mira mi bai preto, bo mesa, na bula mi cabes. Hopi top, ta escon hopi bon. E tin cierto parlamentario bo ta mira ainda ta escon ta ta hunga e wega politico of semper ta escon ta keme, pero mi ta kere Renox ta un di esnan cu mi ta scuchando. Ora mi scucha programanan radial den siman ta escon cu ta saliendo mas y mas of ta durf abiertamente pa challenge e e posishon e e situashon pone habrié na mesa ok kiko ta e kos anto hopi otro por ta trae kortina nan ta hasié pero ta eskonta e ta uniko awor aki ku ta saliendo abiertamente p'esei anto esei ta un pluspunt ku mi ta duna anto mi ta spera ku mas i mas eskon ku oido lo bini ta eskon ku mas i mas hendenan den sosiedat pa pone miedu un banda òf represaya miedu pa represaya un banda pasobra ta un kos di Lokura ku no sa kaba sientífikamente, rònt punto ta bisa bo, pafó e chèns pa kontagiá ta hopi a mínimo. No opstante ku bo ta den e serkania di otro. Awor aki bo ke pone un QR code pa bai laman. Esei ta nifiká no tin nada di haber mas ku e ku bo ta ser kontagiá, pero tin di haber mas ku mi ke pone preshon i di manera indirektamente, ta p'esei a bin ku e QR code, ta p'esei a bin ku e e corona, e pas ku tur e kos ei, pa por obligá hende pa bai vakuná. Anto meskos ku siman pasá e partido, tin diferente partido den Tweede Kamer a pone, a hasi e Trese un proposishon pa pa Tweede Kamer vota kontra un sistema manera na China, sosialista, pero ta net op het nippertje el a wòrdu verworpen. Pues bo, dus bo ta mira ku tin hopi polítiko pa kua motibu ku ta, pasobra mi no ta kere ku nan ta mira e e e e nan ke e sistema si nan sabe dje bèrdat, pero tin un agenda ku ta wòrdu uitgerold. Anto no maske kiko hende ke òf mira, ta eskon ku hopi hende ta sigui esei pasobra mi posishon òf mi bienesnan òf mi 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 funshon ta eskon esei mi ke wanta na dje, anto mi ta dun mei. Paso na Kòrsou tambe mi ta skucha unu ei ta eskon ta manera lora djaki djaya tur si tur tur siman nan mes hasi yenko anto despues e mes ta sali kada be ta grita di man ei ta eskon ta yenko i kèns ku mi ta pensa ku Or e preguntanan ku nan ta puntra, bosnan a kaba di sali gobièrnu, gobernashon, ku hopi dje kos bosnan tin kontesta riba dje, pero ya kaba ei bo ta mira ku kon e kon nos mente ta. Ku nos no ta buska union pa asta den e situashon kaótiko, e situashon di krísis ku pais ta, no tin union pa yega pa buska solushon. Nos ta buska moda di kibra otro pa skor polítikamente, pa mi por haña e stul bèk, pa mi bira pa mi hasi mesun kos. Ta meskos ku e partidonan awor aki ku ta sintá ku a bisa yen kos promé ku elekshon pa aña pa un aña kaba a yega a duna bo konfiansa, pero kada bes ta bira un kònto. Kiko ta hasi kada bes? No, Ta e prensa a komprondé kos robes. Ta otro a komprendé kos robes. Ta kuantu tempu mas ta pueblo òf prensa ta komprendé kos robes? Kuantu ki dia bosan ta tuma asumí responsabilidat i bisa kiko nos ta para p'e? Kiko nos ke mira? Kiko ta nos vishon? Kiko unda nos ta bai i kon nos ta pensá pa hasié? Awor aki e úniko kos ku ta mèder, anto mi ta di haña hopi bon segun mi ta e e periodista di Direct a puntra e kos, pa kuantu Kua otro of ta un otro? Segun mi, kua ki ta e otro? No, ta esun ku, ya, e otro periodista. Kua ta, um, nos ta papiando solamente di Covid, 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 tranche, tranche, tranche. Pero ki obro ke tur e otro pilarnan di gobernashon? Kiko ta pasando? Kon, kiko nos ta mirando? Nos ta mira un minister mane, um, Cooper, ku ta kore aki, kore ya. Ah, prome ku elekshon tabata, no, nos no ke nada, nos ke nos mesun kosnan, mas kos ku Venezuela, etcetera. Pero awor aki te mes ta koriendo djaki paya ku tur e invershonistanan ku ta europeo e merikanonan ku ta bin duna 250 miyon ku nan ta bai konstruí embahada nobo, pero kuantu di e sèn ei manera bo a puntra aworati ta bai bèk pueblo? Kuantu di e sèn ei ta drenta e komunidat kurasoleña òf ta un parti un frakshon chikitu Anto e parti grandi ta lora bini, dal un buelta y bai bek caminda el a sali. Anto esey ta e cos. Ta pesey nos pueblo, e poblacion no por crece, no por desaroya n'e nivel cu nos lo por ke pa nan desaroya, pasobra e e recursonan ta limita. Nos sa awor aki cu Anto esei mi ta aprecia señora Dorothy Young atrobe minister Goschon cu ta papiando si, señora minister anterior tambe Camila Roba tabata tambe tabata papia djesei pa cultiva propio como ta bisa cuminda etcetera pasobra mirando e situacion mundial awor aki Kiko ta pasando na Hulanda? Gobierno ke bai obliga e boerennan pa bende nan tereno. Kiko ta bin riba e tereno? Zonnepaneel, ku windmolen, ku tur tipo di kos. Pero e produkshon di kuminda ta bai baha ku skarsedat. Nos ta mira kaba kuminsamentu dje aña aki un container pa transporte tabata 6000, awor aki ta 30.000 dòler òf mas e no a subi kaba, ku ta pone skarsedat na mundu. Bo ta mirando preisnan ta subiendo. Aki na Hulanda preisnan ta ta subiendo i ta bai sigui subi di kombustibel den supermarketnan, preisnan di otro kos. Dus bo ta mira, mi ta puntra mi mes dikon hende no ta mira internashonalmente pasobra nan ta ta hasi manera Kòrsou So ta e úniko pais na mundu, pero Kòrsou ta dependé di tur kos pa 90% di kosnan ku ta bin djafó. Dus nos por keda grita, sí, e supermerkadonan ta hisa preis, kiko tònu, ta ki dia mi a mira un saki ata un kuater apel pa 18 euro, florin ota kiko. Dus bo ta mira, sí, nos no tin klima pa kultivá tur kos, pero kiko sí nos por hasi? Nos por traha e kasnan pa por kuminsá planta kosnan na gran kantidat ku ta pone ku nos no ta dependé mas bijvoorbeeld di Venezuela manera dos tres aña pasá ora a sera frontera kiko a pasa mester a bai Colombia pero kiko ta pasa ta kos ta bira mas karu kiko nos ta ki dia nos ta yega na e mentalidat i no solamente di konsumí pero tambe produsí pa por support nos mes i tambe pa wak un manera ku nos por eksportá tambe Locual sea ke por ta cu si ta trece beneficio cu nos cu mas cu nos ta haña divisa en bes di saca divisa so. Dus tin asina tanto cos cu mi ta bisa cu tin diferente gruponan manera den e entrevistanan aki e personanan e grupo di cu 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 bo bo a entrevista tambe parlamentarionan pero mi ta verwagt y spera cu un dia cu No ta keda na papia so, pero ta keda na e ta por trans e por cambia bira hechos. Ta meko nos a tin un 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 parlamentario prome cu eleccion ta traha cas aki traha cas aya cu a bisa si nos tin hende contactonan den Nacionnan Uni cu por bin asina te pa traha cas. Awor aki bo no a drenta gobernacion pero segun mi e contacto nei Bo mester tin nan. Kon bo por fasilitá nan pa traha kas pa pueblo? E gruponan ku ta bai traha kas awor aki, Vida Nova ku tur e nan, no ta kasnan pa e pueblo komun por paga. Kuantu hende a pèrdè trabou den e último aña? Kuantu hende a bandoná isla e último añanan? Tur e sifranan aki, nos ta keda skonde nan pasobra e pueblo mes no ta habrí pa mira nan. Mayoria ku tin e bon ainda. Anto esei tabata e kos na Venezuela ku a krea e krísis tambe pasobra e segunda klase, klase trahadó ku tabata biba bon, Semper a biba bon, a a kustumá i a gusta e sistema te ora Chávez a bin, anto einan a rabia pasobra kos a kuminsá kambia i hopi di nan a bai Merka, esnan ku por a bai a bia Merka i otro paisnan, tin a bin Kòrsou etcetera, pasobra e fasilidat ku nan tabatin a kuminsá pre pre pèrta pia ku ta pone ku nan a kuminsá reklamá. Anto esei mi ta spera ta bai sosodé na Kòrsou i otro lugá pasobra kosnan ta kambiando mundialmente. Por keda focus, pa mi terminá, riba Kòrsou i nos ta keda drai e e mentalidat island minded ei, pero mundu eifó tin desaroyonan positivo i negativo ta tumando lugá. Sí, i un di esnan negativo ta ku nos sabi Ku e mesun hende ku ta kore tras di e negoshi di bakuna, bo ta ta den computer, el a bai den negoshi di bakuna, ku el a desgrasiá bida di yen hende ta na Afrika tambe, el a drenta kumpra mas hopi tereno na Afrika ku na Merka. Ke desir di e eskases di kuminda e ta bai kreye Pa bo bin serka dje, enton si bo bin ku bo QR code, lo bo no kome. Ke desir di tiki tiki nos ta drenta den e profesia bíbliko ku si bo no tin e marka, lo bo no ta konta. Laga awor si nos a yega na e kaminda klave, bo a bisa un par di kos masha hopi interesante awe, anto e públiko a komentá den un forma masha bon. Mester wak si tin un kos akinan. Nan tin un ta bai bin un apagon mundial y cosa ey ta bai afecta Corsou. Si nos ta bai mira energia, pero bon cu si Hulanda cu tur e sabiduria y cu tur e experto no mira e e subida di petroleo bin awor aki nan y e crisis eynan. Anto ora Harry Cooper Cu awor no ta haciendo nada pasobra e misa ta tin un plan B pa cot, pasobra lo cumpra barata, bende nan di no, e mercado ta asina suak. Esey chonki cu PMO tur a bisa, tanta poco mira cu e mercado ta bay ta na na fabor di esun cu tin e petroleo. Ta nifica tiki tiki nos ta drenta den e locual cu nan a planea e plandemia, otro ta crisisnan ku medio ambiente, krisisnan di suministro, kosnan ta bira mas karu. Anto no lubidá ku rason gobièrnu a bai trae pueblo pa e paga, ta nifiká pueblo ta bai tin entre un kuart, no, un kuart no, E ta bai tin sèn ménos pa gasta pasobra e ta pagando shen, doshen, treshen, kuatshen, sinkoshen, tienda ta paga nuebeshen, mil florin di impuesto retrasá ku gobièrnu ta sakando awoki. Ta spera ku nan ta kobrando tambe esnan ku debe di bèrdat, pero no ta bai tin sèn pa gasta tambe, ta nifiká tin un par di negoshi ta bolbe bai pompa, ta nifiká tiki tiki Si pueblo no uni su mes den un forma pa comprende kico ta pasando y con finalmente si e no ahusta su forma di ta satisfecho cu tiki, no, entretene su mes na su cas y den su bario, e lo, e lo, sin QR code lo e no por drenta niun caminda topa pasobra e tin sèn. Laga nos yega awor e caminda cu nan ta e tirando afó. Tende Promé sa. bo termina, oh, si por un cosa. Bon, ba dale. Si, e reaccion riba e locual e comentario dje persona oe ta un cos internacionalmente awor aki tanto na China aki na Europa no solamente p'e prijsnan caro di combustibel pero locual Putin tambe a haci ta escon cu Ora el a ofresé nan pa hopi tempu kaba kontratonan largu, nan a ninga. Anto awor aki e tin e poder pa por distribuí e gas ku petroli, ku e ta e ta hunga un wega ku nan. Pero tambe mi tin nos eks promé minister Ben Whiteman ku ta papia atrobe di tokante China. Pero nos tin ku studia ki China ta hasiendo rònt mundu. A kumpra yen ku a fia hopi biyones ku awor aki ora paisnan no por paga bek desco nan ta kue den beslag. Otro kos, tin e crisis economico ta biniendo na China, un di e e e e contratistanan di mas grandi ta a bati bankroet of ta batiendo bankroet ta wak si gobierno Chines por yuda. E yen a e koopkracht a cuminsa baha. Merca ta subiendo su plafond pa pa druk geld pa sèn bij. Dus tin un cos ta tumando lugar internacionalmente cu ta bay un un tsunami cu ta bay dal. Hopi duru. Anto manera meneer a bisa ta asina pasobra nos produkshon di i nesesidat pa koriente, anto esei tambe tin di aber ku tur e kosnan nobo elektrisidat ku nos ke bai IT, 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 ku ta bai pone ku e kapasidat di koriente, e kapasidat di elektrisidat ta asina grandi ku aki na Hulanda mes a bisa ku a dreig ku e e e kompania ta bisa ku ta yega e momento ku nos no por kumpli mas ku e kapasidat ku nos a promete ku nos por kuminsá paso anto esei apagon tin chèns di bin. Sí, anto e ora ei ta bon pa bo sabi ku tin un kantidat di kos ku lo impaktá bo bida diario, anto pa bo ta bon prepará pa esei. Nos no ke spantá bo, pero nos ke alertá bo pasobra tin un kos mas. Pasobra nos a mir'é na Giro, nos a mir'é na otro bankonan, nos a mir'é na segu na kompania di seguro ku nan plunder, nan plunder e fondonan tantu pa paga penshun komo fondonan. Ora esaki, ora nos yega na e otro kapítulo ku e Asosiashonnan ku ta deal ku penshun via di tur e politikonan, eks ministernan ka bira den Raad di Commissaris a plunder e sèn ei, bo ta bai haña mundialmente un problema ku e e kompania di penshun por paga penshun shonnan. Ke desir di awor ta ya ta Google researchers nos ta, si. Aki na Hulanda esei a subi. Pasobra kiko nèt promé ku krísis tabata reklamá ku e e e reserva di e fondonan di penshon a baha, deskon ku por ta tin ku bai kòrta, pero a sali e siman aki ku e juist el a subi. Kiko a pasa? Kuantu hende a muri e último aña aki? Kuantu hende grandi ka fayesé ku awor aki no tin no di paga penshon? Pero laga mi terminé aki. No, pero ta bon pa bisa esei, pasobra e pregunta ta, lo bo komprondé ku ta target hendenan riba sesenta ku 65 aña ku tin di kobra penshun pa nan muri. Ante ora ku por tin un plan pa mata nan, plak nan un bakuna lag'é bai muri aki tres kuater aña pasobra bo ta skapa bo fondonan. Pero yo esei ta conspiracy theory la lo bisa. Pero keda pendiente di esei. Ban wak part un. So the government is ordering private companies how to what to do with their own employees, right? So the government, I mean, I always thought that people used to say, oh, you can't, Facebook and Twitter get to censor because they're private companies. Okay, well, now the government's, anyway, so this is a mandate, right? Well, there's a paper out now, uh, a study from Harvard. Uh, so there it is. It says increases in COVID 19 are unrelated to levels of vaccination across 68 countries and 2,947 counties in the United States. And there's the people who did the study. Uh, and it's printed in the European Journal of Epidemiology. It's also uh, so there's from the Harvard Center of Population and Development Studies, Cambridge, Massachusetts, the Department of Social and Behavioral Sciences, Harvard Chan School of Public Health, Boston, Mass, and then the Turner Fenton Secondary School, Brampton, Ontario, Canada. So it's also this this article's also been uh, printed at the NIH.gov. There it is. Okay, and that is the Uni- United States National Library of Medicine, National Institutes of Health. Okay, so this is a now this is something that the uh, the guys at the Intercept would look at and think it was crazy. They don't understand science. It's okay. So what does this study say? What did they find out? At the country level, there appears to be no discernible relationship between percentage of population fully vaccinated and new COVID 19 cases. What? Huh? In fact, hold on to your hats. In fact, the trend line suggests that countries with higher percentage of population fully vaccinated have higher COVID 19 cases per 1 million people. Uh oh. Notably, Israel, with over 60% of their population fully vaccinated, had the highest COVID 19 cases per 1 million people in the last 7 days. The lack of meaningful association between percentage population fully vaccinated and new COVID 19 cases is further exemplified, for instance, by comparison of Iceland and Portugal. Both countries have over 75% of their population fully vaccinated and have more COVID 19 cases per 1 million people than countries such as Vietnam and South Africa that have around 10% of their population fully vaccinated. Across the U.S. counties, too, there also appears to be no significant signaling of COVID 19 cases decreasing with higher percentages of population fully vaccinated. What the F? I was told this is a pandemic of the unvaccinated. Uh, of the top five counties that have the highest percentage of population fully vaccinated, 99.9 to 84.3%, the U.S. Centers for Disease Control and Prevention, the CDC, identifies four of them as high transmission counties. So counties that are that have that rate of vaccination are considered by the CDC counties that have high transmissions. Chattahoochee, Georgia, McKinley, New Mexico, and Arecibo, Puerto Rico counties have above 90% of their population fully vaccinated, with all three being classified as high transmission. Huh? Conversely, of the 57 counties that have been classified as low transmission counties by the CDC, 26.3% have percentage of population fully vaccinated below 20%. So what there's so if I again I'm not a math surgeon and there's a lot of numbers here but of the 57 counties that have been classified as low transmission, you would think those would be the counties that have the highest vaccination rates, but it turns out 26% of the low transmission counties have people less than 20% of their population fully vaccinated. So this is these are interesting numbers. The sole reliance on vaccination as a primary strategy to mitigate COVID 19 and its adverse consequences needs to be re examined. Whoa. Again, this is printed in the European Journal of Epidemiology. It's also reprinted in the uh, NIH.gov. The sole reliance on vaccination as a primary strategy to mitigate COVID 19 and its adverse consequences needs to be re examined, especially considering the Delta variant and the likelihood of future variants. Other pharmacological and non pharmacological interventions need to be put in place alongside increasing vaccination rates. Such course correction becomes paramount with emerging scientific evidence on real world effectiveness of the vaccines. Emerging scientific evidence. I'm going to guarantee, I'm going to, I, uh, I would bet it's a pretty safe bet that the government of the United States is not going to follow the science. and uh, because they haven't been, the government, uh, they they do it when they when they feel like it, when it fits their political agenda, right? Because here's here's Joe Biden being asked about mandates for not only he's asked about mandates for vaccines, and he says no, can't do it. No, I don't think it should be mandatory. I wouldn't demand to be mandatory, but I would do everything in my power. Just like I don't think masks have to be made mandatory nationwide. No. Wouldn't demand it. Here's Nancy Pelosi. So here's the thing. We are we cannot require someone to be vaccinated. That's just not what we can do. It is a matter of privacy to know who is or who isn't. And do you foresee that the vaccine might be mandated for any populations, perhaps for um, school age children? No, I don't think you'll ever see a mandating of vaccine, particularly for the general public. Sometimes in the health sector, like In my hospital here at NIH, uh, you're not going to be allowed to go on the ward unless you get a flu vaccine. But you would never mandate, at least I do not think you would. Uh, I'd be pretty uh, surprised if you mandated it for any element of the general public. Now, as a primary care physician myself, who's had many conversations around vaccine safety with patients, I'm curious what what's our contingency plan for people who might refuse the vaccine? Well, I mean, they have every right to refuse vaccine. I don't think you need a contingency plan. If someone Well, what he should have said, because that what they're actually doing is, well, we're going to fire them and take away their means of financial support and render them second class citizens, restrict their travel and not let them go anywhere or do anything or participate in society. Could you imagine if he would have said that in August 2020? Because that's what they're doing. Refuses the vaccine in the general public, then th- there's nothing you can do about that. You cannot force someone. Oh, it turns out you can take away their means of financial support, render them bankrupt, homeless, and not able to participate in society or travel freely. You can do that. That's what you're actually doing. So 180 degree turn from all of them on vaccine mandates. And now a new study from Harvard that you can find at the NIH.gov is saying is saying this. Other pharmacological and non pharmacological interventions need to be put in place alongside increasing vaccination rates. Such course correction becomes paramount with emerging scientific evidence on real world effectiveness of the vaccines. The sole reliance on vaccination as a primary strategy to mitigate COVID 19 and its adverse consequences needs to be re examined. So that's that's been their only course of action. It's hey, you got to do uh, vaccines, and that's it. That's all they've been pushing. Now we had Dr. Robert Malone on here to talk about a better way to administer the vaccines. That you vaccinate the people who are most vulnerable, then the virus be- becomes endemic. We, it becomes more contagious, but less deadly. That's not the way we're going about it. The way we're going about it is vaccinating everyone, even children. Um, and this needs to be re examined. This is from Harvard at NIH.gov. Needs to be re examined. Again, that's not me saying that. That's the, that's the conclusion of a study published at NIH.gov. Um, that is quite stunning. That I don't know, again, how you can be behind mandates and have this information. How could you be behind mandates and have, you know, right now the NIH has ordered a study on the effect of the vaccines on women's menstrual cycles. Apparently, we don't know the effect. They've just, uh, in Canada, they've they've uh, stopped using the Moderna for males 24 and under. Can you see if there's other uh, European countries that have stopped using Moderna for males? I'm sure there are. Uh, we're finding out stuff every day now uh, about the vaccines. Now, as you know, I, I'm double vax, baby. And um, I'm a data point in a study on people who present as long haulers, COVID long haulers, and I never had COVID. You know, as of October 8th, I see on this one, Finland and Sweden are limiting use of Moderna COVID 19 vaccine in young people over concerns about rare cardiovascular side effects. So that's the first article that came up. FYI. Jim Jam. Okay. Finland joined Sweden and Denmark in limiting, and that's six days ago. Sweden join, joins Finland and who else? Denmark in limiting the Moderna. Let me see anything else. Finland, Denmark, and they're limiting the Moderna. hmm Denmark, Sweden, Finland. There you go. And we, as we reported in our other video, Canada also is uh, recommending males under 24 get the Pfizer and not the Moderna. So this these these mandates are again they go against everything those people said last year. Everything Joe Biden said, Nancy Pelosi said, Fauci said too. Now they're 180 degrees contradicting themselves, and no one will ever bring it up to them. no one will ever show this video that I have to, to Nancy Pelosi or Joe Biden or Fauci on CNN. Fauci's already been asked, hey, why are you mandating that people get a vaccine if they've already had COVID and they have better immunity from their natural immunity from having COVID? He says, I don't have a very strong answer for you. Si, parti si, dan yo nan tira no fo, si, mi no ta bay riska e otro bominan, no mi pone pon otro bia, ku ta un análisis ku ta bisa, Niun hende ta papia di unda e virus aki a bin ka mata miyon hende. Niun hende ta papia di dje, ke desishonnan no ta skapa. Ban spera ku nan tir'é despues afó. Mi ta kontento ku bosan ta atei. Nos ta trata di duna bo informashon. Si bo ke no bai trai dje, pero ta nada nos ta tres'é pa bo, pa bo por mira ku bo tin di wak rondó di bo. Pasobra ora bo ta kore outo no, nan ta dal bo, no. Bo por evit'é si bo ta na tempu di reakshoná ora bo ta mira otro ta drenta den skual. Anto komo ta bouto nan ta dal, oh, bo por disidí no, pero te su fout, e ta dal, mi ta keda para kuater ora pa e kompania ku ta haña e tarea pa e pa e kompanianan di seguro bin skibi pa bo, anto esei no mai sa bo. Ta bo sa tur dos su falta. Paso un ta e bin dal den bo atras, ta bo bek bai dal e. Ta bo san dos a dal otro. Paso ei den tambe tin wega sushi, pero un dia lo mi bin bek. Pasa bon weekend. Hey, Terence, danki ku bo bin. Danki. Mi ta Feliz apreciá. weekend pa tur hende. Feliz dia. Laga nos toka, laga nos toka un canción. No, no mi koe liberalmente. Un, un, un artista joven, nos kumsa kuné, nos ta kaba kuné bek. No mi koe. Yes. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombranan ta lur Ora bo mente i kurpa ta kansá I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Oh, bo por, bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Ora pa habri slotnan, kibra e loknan. Ata yabi dje kadena ban pa los nan. Fe nos mente, skohe pa emansipá, mentalmente liberá, eduká i nivelá. Si nan purba stòp nos, nos ta stòp nan. Mester ta bon ekipá, den konosementu mester tin. No por bai dilanti si un sa di unda nos ta bin. Nan a bin i destruí, kousa destrukshon ku nos mes tin ku konstruí. Hopi a bai pèrdí, desaroyo dje nashon kompletu interumpí. I no por hui fo'i dje sweep, ta di biba asina aki, ah. Maske tempu a kambia, e ta mustra meskos. Tu lata tin mester karpata pa nan salba pueblo. Duna bo ruman na mannan huntu yega leu, no. Kita e kadena fei selebro. Bo por, bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Kibra tur patronchi ku ta tene nos. wanta den skur. Tur anochi riba kama ki dia ta mira lus. Kadenanan di pasado ku ta pisa nos krus. Ora liberá so nos por bai dilanti komo un kurasoleño tin spiritu fuerte. Nos mester haña trofeo pa ta asina balente. Mi deseo ta pa nos koba yega n'e fuente ku ta stroba nos di ta mental independiente. Nos ta traha di e rais ku un por eksterminá. Mester ta dediká i tambe determiná. Sa kiko ta libertad ora e por benefisiá di un pais ku ta kompletamente liberá. Ey, e revolushon no tin fin, no. Nada un ta para nos pulmon, nada. Komo pais nos tin di disidí, ey. Anto skohe pa union, ey. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombra lanta lus Ora bo mente i kurpa ta kansa I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa.